D acu i d amkan n ddyanat yeffɣen i tineslemt di tmurt-nneɣ? Wa yeḍra aḍris wis 42 di tmendawt n tmurt-nneɣ, d tidet yeḍmen tilelli n ddyana i Yizzayriyen neɣ d awal kan? Wa d acu i d lmeɛna imeslayen n Mass Muḥemmed Ɛisa d tulya-ines i legliz n Santa Cruz di Wehran? اليوم خطونا خطوة عملاقة، لأن تطويب رجال الدين المسيحيين لم يكن يقع في السابق، ولم يقع في التاريخ أبدا في أرض الإسلام. أرض الإسلام والقرآن اليوم في الجزائر استضافت طقوس التطويب التي بمقتضاها يعترف الفاتيكان بمن سقطوا في أرض الجزائر من رجال الدين ونساء الدين وفضلوا البقاء بها رغم الإرهاب، صفاهم ورقاهم إلى درجة السعداء. شرفي للحضور ممثلا للسيد رئيس الجمهورية أعطى للحفل معناه السياسي، المعنى السياسي الذي كرسه الدستور في مادته 47، والذي يؤكد حرية المعتقد وضماناتها، ويؤكد حرية ممارسة شعائر الدين غير الإسلامية وضماناتها. Akka d imeslayen n Mass Muḥemmed Ɛisa, aneɣlaf n lumuṛ n ddin n tmurt-nneɣ i d-neḍfer, beddma ɣer tulya n uɛiwed n tulya n legliz n Santa Cruz, tajmilt yuɣalen i limwan yettwanɣan sɣur ifassen n rrebrab di tmurt-nneɣ di tama n Lemdeyya, neɣ meqqar taluft n limwan de Tibḥirin. Azul, mselxir merra fell-awen. Kunwi, kunemti i ɣ-d-iṭṭafaren d ahil-nwen iminigen n yiḍ si tura akka alamma d 11 i wass-agi, neɛreḍ beɛda ad nerr ɣef iseqsiyen i d-nefka di tazwara n tesgit, s umsal akk nniḍen d imeslayen n Mass Muḥend Ben Ɛisa i d-neḍfer akk d inebgawen n lḥerma i ɣ-d-yettaččaren am yal tikkelt axxam n tesgit-nwen iminigen n yiḍ di temsalt i lumara n Rebbi i wass-agi. Wakken ad nerr ɣef isteqsiyen-agi d isteqsiyen nniḍen, bla ccek, si d-ḥeḍren inebgawen n lḥerma ilin war iddun yid-i i teɣzi n wakud-agi i d aɣ-d-iṣuḥen. Ma bdiɣ-tt-id si tama-w tazelmaḍt akked Mass Citar Ɛebdelwahab, netta d aselmad deg uḥric-agi n lqanun di tesdawit n Ɛebderreḥman Mira di Bgayet, u d aɛeggal diɣen di tseqqamut yesseḥbibiren ɣef izerfan n wemdan di tmurt-nneɣ. Mass Citar, azul, anṣuf yis-k. Azul, tanemmirt. Tanemmirt abeɛda i d-rran ɣef leɛraḍa d tinubga n tesgit iminigen n yiḍ, am akken ara iḥḍer ubugaṭu n lmiṭr Bakuri Amiruc. Amiruc abeɛda d-yuɣalen s yiwen n warraz si Nwaqcut, la Mauritanie, arraz i d-yewwi ɣef les bugaṭu neɣ les avocats yesseḥbibiren ɣef izerfan n wemdan. Ahat ad qal ad d-nawi kra n wawal ɣef lkunkur-agi neɣ ɣef warraz-agi n Mass Bakuri Amiruc. Azul, anṣuf yis-k. Azul, azul fell-ak. Mes félicitations. Merci beaucoup, azul fell-ak. Tanemmirt d tameqqrant ula d kečč i d-yerran ɣef tinubga n tesgit n iminigen n yiḍ. Am akken ara iḥḍer yid-neɣ Mass Cellaḥ Ṣaleḥ-Ddin, netta d imḍebber ɣef l'église protestante dagi di tmurt-nneɣ. Dda Ṣaleḥ, azul, anṣuf yis-k. Azul. Tanemmirt d tameqqrant ula d kečč i d-yerran ɣef tinubga n tesgit iminigen n yiḍ, wa ad yili yid-neɣ diɣen seg Iwaḍiyen, si l'église Iwaḍiyen, Mass Meqqran Racid, azul fell-ak. Tanemmirt ula d kečč i d-yerran ɣef tinubga-nneɣ, am akken ara iḥḍer uselway aqdim n l'église n Bgayet, akka Krim Meṣṭafa, azul, anṣuf yis-k. Azul fell-ak. Tanemmirt, Mass, tanemmirt diɣen i terbaɛt n ccna n l'église n Tizi Uzzu diɣen i d-yerran ɣef tiɣri n tesgit n iminigen n yiḍ, am akken illa neḍmeɛ, illa yettuɛeyyen ad iḥḍer yid-neɣ imtel n lecɣal n lumuṛ-agi n ddin di tmurt-nneɣ, Mass Ṣayeb Muḥend Uyidir. Lameɛna di taggara, Mass Ṣayeb Muḥend Uyidir yesḥassef axaṭer inna-k yehlek, ur yezmir ara ad d-yerzu. Si tama-nneɣ nessaram ccfa s lɛeǧlan i Mass Ṣayeb Muḥend Uyidir, la neḍmeɛ wakken ad iḥḍer di tesgit n wass-a, lameɛna ulac uɣilif, ad neɛreḍ ahat ad d-nefk xerṣum tikti neɣ xerṣum tugna, yeɛni l'image di tizi n wass-a, di Lezzayer n wass-a, akken i d-nezwar, yeḍra d tidet wid ahat ur nessawal ara, neɣ wid ur nɛebba ara, neɣ ur nedda ara d ddyana tineslemt di tmurt-agi, sɛan azref i wakken ad tebɛen ddyanat nniḍen. Lameɛna ahat uqbel i wakken ad nerr ɣef useqsi-agi, ma zwareɣ-d yis-k a Mass Citar, Ɣas d acu i d taɣuri-inek neɣ votre analyse, imeslayen beɛda ineggura n Mass Muḥend Ɛisa, neɣ d lecɣal, neɣ d leqdic i d-yeḍran di Wehran akka i t-id-yenna. I tikkelt tamezwarut yiwet ahat n tmurt tineslemt yella-d deg-s leqdic icban wagi, tajmilt yuɣalen i les moines de Tibḥirin-agi, xas ulamma agad-agi sglan-d aṭas n wawal, mačči d kra, lameɛna walaɣ tuɣal-asen tejmilt s uɛawed n tulya n legliz-agi di Wehran. Tanemmirt a Mass Murad. Donc, ad sen-iniɣ ansuf s inebgiwen-nneɣ. Tanemmirt imi ɣ-d-tɛerḍem ɣer la chaîne-nwen. Nekki, effectivement, justement, c'est juste pour donner, c'est-à-dire l'image par rapport à la situation de la liberté de culte en Algérie. Donc, c'est une question d'actualité qui s'inscrit dans des circonstances qui sont un peu délicates. C'est par rapport effectivement, ces derniers temps, on a constaté plusieurs persécutions des non-musulmans. Donc, le gouvernement, à travers son ministre des Affaires religieuses, il a essayé de donner une autre image en invitant l'Église catholique en Algérie, à Oran, en ville d'Oran, pour effectivement redonner une nouvelle image, c'est-à-dire impressionner la communauté internationale, comme quoi l'Algérie, c'est un pays, effectivement, c'est un pays qui respecte la liberté de culte. Bien évidemment, notre pays, dans sa constitution, c'est-à-dire l'islam est inscrit comme étant la religion de l'État, c'est-à-dire c'est la religion de la société. Mais, c'est-à-dire d'une autre part, on a essayé au sein de l'État, au sein du gouvernement algérien, de donner, c'est-à-dire l'impression que malgré que l'Algérie est un pays musulman, mais c'est un pays qui respecte la liberté de culte. Je vois que l'initiative, c'est-à-dire du ministre des Affaires religieuses, est une bonne, très bonne initiative. Et j'espère que cette initiative, il va toujours continuer pour donner plus de chance, plus de liberté pour les non-musulmans. Tanemmirt, tanemmirt, a Mass Cita. Ruḥ sya ɣer Mass Cellaḥ Ṣalaḥ Ddin. Aṭas i d-yennan ahat imeslayen n Muḥemmed Ɛisa, ahat d wayen akk i d-yeḍran i Wehran, d aqeddim, c'est un pas en avant, neɣ ahat kunwi tesɛam taɣuri nniḍen, neɣ tamuɣli nniḍen? Bon, akka i d-yenna gma-tneɣ d lḥaǧa lɛali, akka wi yufan ad nkemmel aqeddim, ad d-ners lexbar belli l'Église catholique, bon, teɛna généralement d iberraniyen, quoique llan d Izzayriyen, mais qbel le Vatican, c'est un État. Donc je pense c'est une, d lamer i d-yeḍran entre deux États. Akka, après, mbeɛd tella-d la réouverture-agi, j'insiste sur ça, tamurt n Lezzayer ur teftiḥ ara une église, hein, tamurt n Lezzayer, elle a contribué à la rénovation de la cathédrale-agi. Mais nekkni ad nesḥassef deg wulawen-nneɣ, axaṭer am akken nekkni nettwaɛzel s Izzayriyen, d waki d aɣilif-nneɣ. Daki, akinin ad ɛawden tulya, neɣ ils vont contribuer à la rénovation la cathédrale-agi, on est pour, mais ad nwali di tama nniḍen, llant ar ass-a des églises ɣelqent. Ahat uqbel ad nuɣal ar temsalt-agi, a Mmi Ṣalaḥ, axaṭer ad nawi awal ar deqqal ar temsalt-agi, yeɛni imeslayen s timmad-is Muḥend Ɛisa, axaṭer ayagi ur d-yelli ara uqbel, yeɛni aṭas i d-iweṣfen dakken c'est un pas, quel que soit, vers l'ouverture, on peut le considérer ça ? Bien sûr, bien sûr, lḥaǧa lɛali, d tamezwarut, ṭṭamaɛ di Sidi Ṛebbi ad ikemmel ccɣel ar zdat. Aḥsira, Mass Bakuri. Nekki, amek ay d-yenna tiɣri-inu f wayen i neẓra tura Muḥemmed Ɛisa, d'ailleurs yenna-tt-id s taɛrabt, خطونا خطوة عملاقة, un pas gigantesque pour, balak, la tolérance, le vivre ensemble. Mais effectivement, je suis d'accord, Wahid, ma c'est une image pour les étrangers. Ce qui m'intéresse, c'est les chrétiens algériens yettɛicen deg tmurt-nneɣ. Nekki, wayen la béatification des 19 prêtres-nni, bon, nessen l'historique, li wacu, et c'est un état, ouais, le Vatican. Mais qu'est-ce que je cherche, c'est effectivement, Est-ce que le pas, yeɛni lxuṭwa lɛemlaqa i d-yenna le ministre, Mass le ministre des Affaires religieuses, est-ce que finalement teddu ara vers le respect, neɣ l'application, d'ailleurs, netta yenna-ak l'article 47, ad d-smektiɣ belli l'article 47, c'est la violation de domicile, c'est l'article 42, la liberté de culte et de conscience. Est-ce que finalement teddu ara vers, amek ad s-nini, le respect intégral et en pratique de la vie de tous les jours, cet article? C'est ce qui m'intéresse, parce que lɛali-tt, je peux dire lɛali-tt, pour une certaine tranche de société, widak i ifehmen, mais nekki daɣen, aql-i ttɛiceɣ deg l'Algérie, ɛelmeɣ belli daɣen tayini, elle peut être reprise par des gens qui sont contre la liberté de conscience, de culte, wagi d-yini, atan bɣan ad necren l'islam. Bɣan ad necren le christianisme deg tmurt-nneɣ. C'est-à-dire à prendre vraiment avec des pincettes. Est-ce que c'est un message qui va aider l'Algérie à l'extérieur, neɣ il y a un autre plan politique à l'intérieur? Voilà. Donc, est-ce que la, moi, je reste, Ad neǧǧ ussan ad rren afus. Ḥsara, tamuɣli, Mass Racid Meqqran. Tura, dduɣ deg wawal i d-yenna gma-tneɣ Ciṭar. Tura, d aqeddim amezwaru, ad t-neḥweṣ. D acu ur d-yettak ara tugna, yeɛni, s umata, ɣef tudert n tmezdayt, yeɛni tamezdayt izzayriyen yuɣalen d imasiḥiyen di tmurt n Lezzayer. Tura awal i d-yenna umeddakel-nneɣ Ciṭar, c'est impressionné. C'est impressionné, annect-agi, nekkni nettagad i wakken ad yili d ayen ara yesxeṣren tamuɣli si berra ar tmurt-nneɣ deg wayen yeɛnan izerfan n yimdanen. Ayɣer, a Mass Meqqran? Ayen ara yessexṣer tamuɣli berrani? Axaṭer tettak-d yiwet n tugna ur nṣeḥḥa ara ɣef wayen i iṭerrun, ɣef wayen i tettidir, ɣef wayen i ttidiren imasiḥiyen izzayriyen di tmurt n Lezzayer. Nehder, kečč thedreḍ ɣef imasiḥiyen izzayriyen, akka i d-yenna Mass Bakura, tagad-nni, lketṛa d yellan di Wehran, mačči d izzayriyen, akka. Lameɛna, ḥṣiɣ ahat, Mass Krim Meṣṭafa, kečč d aqdim di temsalt-agi, aseggas-a, yeḍra, nezmer ad d-nini, nuẓ ɣer zdat di tlelli izerfan n ddyana-agi, nuɣal ar deffir, ahat mi ara nqaren, ahat aneɣlaf n lumuṛ n ddin n tura, Mass Muḥend Ben Ɛisa, ɣer uqdim-nni iruḥen, ur ẓriɣ ara keččini, ahat, seg iḍelli ar ass-a, amek twalaḍ liḥala? Tbeddel, tuẓ ar zdat, nuɣal ar deffir, amek? Nekki, ayen i ttwaliɣ, c'est aqeddim ɣer zdat, sin ɣer deffir. Un pas en avant, deux en arrière. Ouais. Parce que aussi bien Mohamed Aïssa que son prédécesseur-nni, j'ai eu des quantités de débats ou de discussions avec lui, ses services, et cetera. Je me souviens, son prédécesseur, après 10 ans de pourparlers, je lui avais dit, Monsieur Ghoulamallah, ça fait 10 ans qu'on se connaît, qu'est-ce que vous avez fait pour nous ? Zéro. J'ai rien vu bouger. On a plaidé pour un petit temple qui se situe à Béjaïa, qui est la propriété de l'église protestante. Ar ass-a ulac lexbar-is. Même les juges, on a mis l'affaire en justice, même les juges n'osent pas s'impliquer dans les choses. Ils se sont déclarés incompétents. C'est aujourd'hui à la Cour suprême depuis, waqila, 5 ans. Il n'y a rien qui bouge. Je suis désolé, il y a un... Ayagi xas ulama aṭas i d-iqqaren ahat aneɣlaf n tura Mass Muḥend Ben Ɛisa, Allah ini supérieur par rapport aux autres, hein, wid i t-issnen, mačči d nekk. Dans notre wilaya di Bgayet, tlata i ibelɛen ass-agi. Donc qu'est-ce qui... Ouvrir une cathédrale, c'est facile, si elle est vide, ça doit pas les déranger beaucoup. Ayɣer? D acu la différence? D acu d lxilaf? Moi, je pense que les catholiques, c'est des étrangers, là, pour la plupart. Llan Izzayriyen, xersum deg-sen. Oui, quelques-uns. On peut les compter sur les doigts des deux mains, peut-être. J'étais le premier président algérien de cette association. On a réclamé nos droits haut et fort, dans tous les sens du terme. C'était toujours mañana, mañana. Demain, demain, on verra. Où sont nos droits ? Où est le respect qu'on nous doit ? Moi, je suis désolé, j'ai épuisé toutes les ressources qui étaient possibles à l'époque où j'étais à ce poste, sans voir vraiment quelqu'un bouger même le petit doigt. Tanemmirt, tanemmirt a Mass Krim Meṣṭafa, ur ḥṣiɣ ara Mass Ciṭar. Acu ara d-tiniḍ ɣef imeslayen Effectivement, moi j'ai constaté, c'est-à-dire... Keččini aql-ak deg unnar, di yal tikkelt ahat yettili-d iɣeblan, ẓriɣ d akken gar ahat ciṭ ma zemreɣ ad t-id-iniɣ akka, yetteddun di la Ligue, yesḥebbiben ɣef izerfan n umdan di tmurt. Llan iɣeblan, c'est-à-dire sur le terrain, on a remarqué, c'est-à-dire à titre individuel, que le gouvernement, il fait une certaine, c'est-à-dire une différence entre l'Église catholique et l'Église protestante. Ayɣer? Axaṭer les catholiques d iberraniyen, protestants d izzayriyen, neɣ ayɣer? Effectivement, pour l'Église catholique en Algérie, c'est-à-dire c'est des représentants du Vatican, c'est-à-dire qui sont en majorité absolue, c'est des étrangers. C'est-à-dire l'Église protestante en Algérie, c'est elle qui est active sur les terrains et partout en Algérie, pas uniquement en Kabylie. Et on a constaté même, il y a beaucoup d'églises qui sont ouvertes à travers le territoire national. Il y a une association de l'Église protestante de l'Algérie qui a été créée en 2011. Donc, cette association, il fait un travail et ils se battent effectivement pour la reconnaissance du statut du chrétien protestant en Algérie, mais on a remarqué à travers des actions sur le terrain du gouvernement que notre gouvernement, effectivement, procède à restreindre la liberté de culte de cette minorité. Moi, d'après, c'est-à-dire mon point de vue, notre gouvernement, il essaie, c'est-à-dire de restreindre la liberté de culte des protestants, c'est par rapport, pour éviter, c'est-à-dire pour éviter un conflit, c'est-à-dire à l'avenir entre musulmans et chrétiens. Mais yeḍra, yella-d wayagi yakan uqbel neɣ werǧin i d-yeḍra, un conflit-agi? Moi, effectivement, je ne partage pas ce point de vue, du moment que l'exercice, c'est-à-dire de la liberté du culte en général, il se fait, c'est-à-dire dans des lieux bien précis. L'exercice du culte, il se fait généralement en communauté. Mais on a remarqué même dans d'autres pays, là où il y a les musulmans, les chrétiens, et cetera, ils n'ont pas vécu, c'est-à-dire ce genre de conflit. Donc c'est pas une raison pour notre gouvernement de restreindre la liberté de culte pour l'Église protestante en Algérie. Il faut les laisser s'exprimer, laisser, c'est-à-dire exercer leur culte dans des lieux où ils font leur communion, et cetera. Il n'y a pas une raison valable, il n'y a pas de raison, c'est-à-dire sécuritaire, pour dire qu'il ne faut pas permettre aux chrétiens protestants d'exercer leur culte librement. Tanemmirt, Mass Citar, Mass Bakuri. Ha-t ar tama n wayen i d-ihḍer, yeɛni, f imḍebbren n tmurt. Aṭas i d-iqqaren diɣen aɣbel uqbel kulci, d aɣbel n tmetti. Yenna-t-id Mass Citar, yenna-k ahat adabu aseggas-a yettagad ama ahat kra n lxilaf ad d-iban gar inselmen akked d imasiḥiyen. Yeḍra twufqeḍ ayagi neɣ ala keččini? Xaṭer ar tura, d'après mes connaissances, ur walaɣ ara ahat lxilaf-agi deg unnar. Lxilaf-agi yella ara, ahat ad yili. Daɣen. Ahat ad yili. Ayɣer? Nekk ad k-d-iniɣ kan, ruḥ kan ɣer Remḍan. Widak i yessen Remḍan. Iwacu i ttruḥen nekk les religions? Nezmer ad nrépondre i la question-nni s ce qui se passe deg Remḍan. Widak i yessen Remḍan. Ad teddmeḍ le code pénal, parce que même les journalistes sɛan une grande responsabilité deg teqsiṭ-ayi. La faute-nneɣ diɣen. Alors, les journalistes, les journalistes, attention, asma k-d-iniɣ les journalistes, la presse écrite, surtout la presse écrite. Suffɣen-d un délit qui n'existe pas deg le code pénal, qui je vais pas profiter bac ad sen-iniɣ akk widak-nni ad ɣ-d-ittwalan, ulac intihak ḥurmat Ramadan-ayi. Ça n'existe pas. Ata le code pénal, s taɛrabt i win yessnen taɛrabt, ata s trumit i win yessnen daɣen taɛrabt. Bɣan ad yuẓem, yuẓem, bɣan ad yečč, ad yečč. Ulac intihak ḥurmat Ramadan. Llant les atteintes aux préceptes de l'islam et aux dogmes de l'islam. Tma, التعدي على مبادئ الإسلام، يعني المعلوم به في الدين. C'est-à-dire Ramadan, ulac l'intihak. L'article 144 bis, l'article 144 bis, yezmer yiwen, n'importe quel administrateur, neɣ officier de police judiciaire, neɣ n'importe quel procureur, il peut l'interpréter à sa manière. Ad k-fkeɣ un exemple, Mass Murad. Remḍan, nnan-ak ad k-nawi, mačči ɛla asas intihak ḥurma, mačči intihak, ikun sliɛa intihak. Ad k-nawi à la base, le délit d'outrage, enfin, d'atteinte aux préceptes de l'islam, l'article 144 bis du code pénal. Ad k-awin ɣer tribunal. Ad k-présentin, ad k-d-inin iwacu, acuɣer teččiḍ Remḍan, ya lɣaci, yezmer lḥal, niɣ yezmer lḥal, tɛedda-d une patrouille, tufa-k deffir ṣṣur, teffreḍ, tettetteḍ, tɛedda-d une patrouille, teẓra-k ad k-tawi. L'officier de police judiciaire, il a constaté le délit. Lukan tbeɛ la logique, l'article-agi n 2003, d ajdid, ah? Ouais, n 2003, l'article-agi d ajdid, umbeɛd kan tusa-d l'ordonnance n 2006. Taqcict bla lḥijab, pour certains, ad k-d-iniɣ, yezmer lḥal, c'est une atteinte aux préceptes de l'islam. Ad k-ṭṭfen nekk yid-k lǧamuɛa, mačči deg lǧameɛ i nella. Tezmer la police ay tawi, ay tini iwacu ur tettẓallaḍ ara, iwacu ur truḥeḍ ara lǧamuɛa. L'article-agi, il est dangereux. L'article-agi, il va à l'encontre wayen yellan deg le préambule de la Constitution. L'article-agi, c'est une bombe à retardement. Pour l'instant, le gouvernement, il est en train, l'état politique actuel, il est en train de gérer. Azekka lxawa, ad icanji nniḍam lǧumhuri n tmurt-ayini, l'article yewjed. Taqcict ur tezmir ara ad tɛum s deux pièces. Zemreɣ ad k-d-iniɣ tameṭṭut ur tezmir ara ad truḥ ɣer lebḥer s umayu. Parce que nekkni ɣur-neɣ, c'est une atteinte. Sṭer ruḥ-k. Taqcict lazem ad tels lḥijab. Donc, taggara-agi ur tezmir ara ad texdem ula d sport. Donc, d acu k-d-nniɣ, l'article-ayini, ẓer kan, donc yezmer lḥal ad yili kra. Tenniḍ-ak, est-ce qu'il y a un conflit? Oui, les protestants, pour l'instant, il n'y a pas de conflit. Balak, je le dis, parce qu'ils sont en Kabylie. Balak. Possible, il y a une tolérance. Avec, yani, en tout cas, ad nwali le reportage, il y a un conflit, Mass Mourad, il y a actuellement, bon, yefra, mais il y a entre la communauté mozabite et malakite à Ghardaïa. Attention. Mačči entre les chrétiens, les Non, mačči les chrétiens, mais qui nehder un conflit. Un conflit, c'est-à-dire la société algérienne, elle est prête pour ce genre de conflit. Elle est prête pour ce genre de conflit. Il y a un rejet de l'autre. Semḥ-iyi, awal-ik d ameqqran, Mass Bakuri. Mass Ṣaleḥ. Ihḍer, ahat ma netbeɛ awal-nni d-yenna Mass Citar akked Mass Bakuri. Yiwen ihḍer ɣef lqanun, aɣbel atan di lqanun, akka. Wayeḍ ihḍer, aɣbel atan di tmetti. Ay adra, kunwi d tidet, d acu ahat i d aɣbel ameqqran i d-tettmagarem? Ay adra d aɣbel di tmetti, d timetti mazal ara seg wass-a ur tefhim ara d akken nezmer ad nɛic di talwit gar-aneɣ akken yebɣu yili lḥal, illa la couleur n yiwen akken yebɣu yili lḥal, illa lɛeqliya neɣ tutlayt neɣ ddiyana n yiwen, neɣ aɣbel di la loi. Xas ulamma la loi-agi akken neqqim kan deg-s, tamurt-nneɣ diɣen, les conventions akk internationales d izerfan n umdan, nsenya-ten, a rrbeḥ a tafat. D acu i zemreɣ ad d-iniɣ nekkini? Aɣilif. Aql-ak deg unnar, tzemreḍ ad d-tiniḍ. Voilà, aɣilif nekkini di lqanun, mačči di tmetti. Mačči d la société. Nɛic-d d imasiḥiyen s l'église, di l'église, nesɛa des églises jusqu'à 2006, on n'a jamais eu de problème. Llan kra ad d-ɛeddin ad k-regmen, llan kra ad d-ɛeddin ad k-id-wten s uẓru, bon, mais qlil. Mais seg wasmi i d-yeffeɣ lqanun-agi n 2006, i nebda nettu les problèmes. Umbeɛd, justement, wid ur nḥemmel ara, neɣ wid ur nḥemmel ara, ils profitent de l'occasion, parce que yella lqanun-agi i sexdamen. Ar ɣur-sen, ddula attan yid-sen. L'article combien, l'article 06? L'ordonnance, pardon, l'ordonnance 06-03 2006. D waki d aɣilif. Seg wasmi akken i d-yeffeɣ lqanun-nni, i nebda ad nettxelliṣ deg wannar. Wamma si zik, aql-aɣ nekkni Tizi Uzzu, nebda l'église si 96 almi d 2006, ur d-cfiɣ ara il y a un conflit, neɣ illa lḥaǧa de très grave, non. Almi si 2006 ar daki, yella-d le problème. Ayɣer l'ordonnance 06-03 2006, a Mass Bakuri? Ayen? Ayɣer l'ordonnance-agi? Ayɣer? Ayɣer? C'est de la politique, a Mass Mourad. Ẓer l'article 2 n l'ordonnance, d acu i k-yeqqar? L'État algérien, dont la religion est l'islam, garantit l'exercice, enfin, de culte dans le cadre de respect des dispositions, donc de la Constitution, de la présente ordonnance, des lois, ẓer acḥal les conditions i d-yefka bac des lois et règlements, l'ordre public, les mœurs, l'ordre public et les mœurs. Hanaya, ayen i yeɛjibna ara, lukan yiwen ad d-yas i d-définir d acu d l'ordre public, neɣ les mœurs, Yezmer lḥal ad naf Ccix-ik aqdim ahat yezmer ad d-yessefhem, ha? Ih, même netta mi yesqer, ur nezmir ad ten-définir parce que ça change. Effectivement. Ur nezmir ara ad nɛell une loi aussi dangereuse qui porte atteinte aux libertés, la liberté de conscience, la liberté individuelle sur la base de l'ordre public et des mœurs. D acu-tent les mœurs? U d acu-t l'ordre public? Tura balak bɣan ad d-inin, nuhni, nnan-ak nekkni a jmaɛa, Tizi Wezzu, Bgayet, d'accord, neɛlem lɛibad, ils vous ont accepté, mais balak la loi, qqaren-ak, on vit dans une république, une république, un territoire immense. Est-ce qu'une église nezmer ad tt-neldi à Lɣwaṭ? Est-ce que nezmer ad tt-neldi à Msila? Est-ce que nezmer ad tt-neldi à Lǧelfa? Nuhni bɣan ad ɣ-d-inin, ya lxawa, nekkni s l'article-ayini, nugad, nugad, nugad ayen yesɛa. Nugad l'ordre public, l'ordre public ayeni, yezmer lḥal asma tesɛa une église, ad d-asen ad k-sserɣen. Mais wayeni, c'est pas votre faute, c'est pas la faute n le peuple. C'est le problème de l'État. C'est le problème. Wigi ixeddmen leqwanun-agi, l'État, d lɛibad am keččini, neɣ xaṭi? Ha, d lɛibad am nekki, mais leqwanun-ayeni sont intelligents, c'est d lɛibad très intelligents. Ad nexdem lqanun, après ad tt-nǧebber, ad dérogation, ad nexdem akka. C'est pas une loi, de l'ordonnance. L'ordonnance. D acu d taɣuri-k ɣef l'ordonnance-agi, Mass Citar? Nekki, donc, à mon avis, le fait que, c'est-à-dire l'Algérie a adopté une ordonnance, c'est-à-dire une loi qui réglemente l'exercice du culte, pour moi, c'est une atteinte. En elle-même, c'est une atteinte à cette liberté de culte. Réellement, dans l'esprit des droits de l'homme, on ne peut pas adopter une loi pour réglementer la liberté de culte, la liberté de pensée, la liberté d'opinion. Kan terbiḥeḍ ay ul, d tamacahut n yal yiwen iḍebber aqerru-s. Voilà, effectivement, ce genre de libertés n'ont pas besoin de texte de loi pour les réglementer. Il faut laisser les gens s'exprimer, laisser les gens avoir leurs propres opinions, laisser les gens choisir leur religion, laisser les gens exercer leur culte. Donc, à mon avis, le fait, c'est-à-dire de mettre une loi pour réglementer l'exercice d'un culte non musulman, pour moi, c'est une atteinte à la liberté de culte. L'Algérie qui a effectivement ratifié plusieurs conventions des droits de l'homme. On parle par exemple sur le Pacte international des droits civils et politiques qui a été adopté par l'Algérie en 1989. C'est à partir de 89, à travers la première constitution, qu'on a reconnu à l'Algérien sa liberté de culte, de choisir sa religion, d'exercer sa religion. Donc il faut y aller, c'est-à-dire dans ce sens, et de ne pas mettre des textes de loi pour effectivement enfreiner, pour restreindre cette liberté de culte. Tanemmirt. Ḥṣiɣ a Mass Meqqran Racid, ayɣer ɛla ḥsab-ik keččini, d acu ǧǧan ahat imḍebbren teɛna tamsalt ad d-xedmen l'ordonnance 0306-agi, ayɣer? Mla ccek armi tella sebba, mačči kan akka. Ayɣer ur telli ara uqbel? Sebba tella, sebba tella, axaṭer tusa-d, lukan ad nmuqel ar tallit deg wacu i d-tusa, yeɛni l'ordonnance-agi, 2006 tusa-d. 2006 ur ẓriɣ ara acu yellan anormal par rapport uqbel. D acu yellan uqbel, tella tallit-nni taberkant, umi neqqar tallit taberkant. 90, acu ad tt-id-yawin ar 2006? 90 alamma 2005, i ters, yeɛni. Ttxemmimen-as i la loi-agi, neɣ? La, la, semḥ-iyi, semḥ-iyi, xaṭer 15 iseggasen, azal 15 iseggasen i d-tɛac tmurt-nneɣ deg yiwet liḥala nessen-itt irkelli. Umbeɛd ters liḥala-agi, ddula tebda tebɣa ad tesseqɛed kra n temsal i twala, yeɛni, mačči deg umkan-nsent i llant. Alors, d acu i s-d-yusan di lbal-is tamezwarut, d imasiḥiyen-agi i yejjinin ilaq ad ten-neḍem. L'ordonnance-agi atan 2006, ur d-tusi ara i wakken ad tesseqɛed. Ad d-nini tusa-d d beddu i useḥres n tlelli n imasiḥiyen neɣ n izerfan, ad d-iniɣ n izerfan n kra n Izzayriyen i yuɣalen ass-agi d Izzayriyen de seconde zone. Lukan ad nuɣal, yeɛni, ar s iswi, ar sin yiswiyen ɣef wacu i tekker tegrawla n tmurt, 1er novembre, la charte du 1er novembre. Ad naf le deuxième. Si tura terḍel ma 62 keččini, ra? Oui, xaṭer mkul tamsalt tesɛa aẓar. Avancer-d ciṭṭaḥ, tura terḍel, ar deffir. Mkul tamsalt tesɛa aẓar, a Mass Murad. Mkul tamsalt tesɛa aẓar, axaṭer ayagi umbeɛd yebna tamuɣli n ugdud azzayri mgal, yeɛni, tamaziɣt di tmurt n Lezzayer. Tamaziɣt di tmurt n Lezzayer. Iswi wis sin n tegrawla, la charte du 1er novembre, c'est le respect de toutes les libertés fondamentales sans distinction de race et de confession. Zemreɣ ad d-iniɣ, asmi tekker, yeɛni, asmi tekker Lezzayer ad tebnu iman-is, ttekkan ula d imasiḥiyen deg-s. Ur nmuqel ara wagi d acu-t wagi neɣ d acu-t wagi. Alors ass-agi nekkini ad d-iniɣ, tettwaxdeɛ, yeɛni yettwaxdeɛ lsas ɣef wacu i tebna tmurt n Lezzayer, alammi tura lqanun, akken i t-id-yenna Mass Bakuri, suref-iyi, ila un vide juridique annect-ilat. Ayagi yettak tagnit, yettak tazmert i wid i t-yessexdamen contre neɣ mgal tamezdayt di tmurt n Lezzayer. Tanemmirt. Adlis n aḍris n 1er novembre, ad yeḥfeḍ akken iwata lḥal, Mass Meqqran Racid, madam yettwaxdam neɣ yettwaru di tmurt-ik deg Iɣil Imula, akka. Iɣil Imula. Voilà. Voilà. Tagi nettsellim, ma ttwalina, lawan-agi ḥṣiɣ ara Mass Meṣṭafa Krim. Keččini d acu ad d-ternuḍ i temsalt-agi? Ad d-iniɣ, la loi de 2006, mačči di tmurt-nneɣ i tebda. Daɣen. C'est un copier-coller تاع Maṣer. Et c'est quelque chose qui est réfléchi au niveau des pays arabes du Golfe, et cetera. Et c'est un moyen de... On dit que les chrétiens sont des prosélytes, et cetera. Donc moi je pense que cette loi, elle est inadaptée, non avenue pour l'Algérie. Je pense que tout Algérien qui se respecte sait lire midi à sa montre et peut décider de lui-même de son choix idéologique ou religieux ou autre. Tanemmirt, tanemmirt a Mass Krim Meṣṭafa. Ahat tennam-d ahat l'article-agi neɣ l'ordonnance-agi n 0306 n 2006, ahat d ayen ur ken-nsuɛed ara, d ayen ur d-newwi ara ahat i yelhan i wigad yumnen, mis à part tineslemt. Acu kan, nekkni di tirza-nneɣ i ɣ-iwwin ɣer l'église n lwilaya n Tizi Uzzu, ahat ilaq ad t-id-nini akka, ur nwala ara ahat ayagi, nufa lɛibad akken yebɣu yili lḥal qedcen di tlelli, d ayen i d-beggnen wid d tid nesteqsa din. Ad neḍfer la reportage-agi, ad nuɣal ad d-qqleɣ ɣer-wen. Ass d ass n ssebt, tasaɛet d 9 n tṣebḥit, amkan d tamdint tamaynut n Tizi Uzzu, anda yal ass yecban ass-a, legliz-agi i d-tettwalim tettuɣal d lqebla i wayen din n twaculin i d-irezzun si yal tama n tmurt, abeɛda si tuddar n tmurt n Leqbayel. Leqdic yettili effectivement di l'église Tizi Uzzu, ttruḥun-d imasiḥiyen, ttruḥun-d même wid ur numin ara. Seg wasmi d-usiɣ ɣer dagi ad ḥemdeɣ Ṛebbi, ad cekkreɣ, ila lehna, ila ḥellu, ila kullec, ila lferḥ. Akka tettwalim, kul ssebt nettas-d ar dagi i wakken ad neɛbed Ṛebbi, i wakken ad s-nerr tajmilt, xaṭer netta i swayes numen. Ça va, كل شيء تمام هنايا في الكنيسة. Même أنايا بالعربي جيت من ولاية عين الدفلى. كان استقبال bien. Nettruḥu ar dagi ad nettḥemmid Sidi Ṛebbi s Ṛṛuḥ Lqudus. Non, ttasen-d si tudrin, tudrin. Nezmer ad k-d-iniɣ amur ameqqran si tudrin. Mais llan, bien sûr, ṣṣḥab n temdint, ṣṣḥab n temdint-agi Tizi Uzzu, ttasen-d si tudrin. Ad ilin, ma ara teččar akken irkelli, ma taweḍ 700 ar 800 medden, nezmer ad k-d-iniɣ, ttilin mkul ssebt. Deg wass n ttlata, ttilin moins. U ma yella ɣer yiḍelli kan, liḥala tella ḥercawet i yimdanen-agi. Maca, di tizi n wass-a, liḥala tbeddel. Ass-a, ur yecbi ɣer yiḍelli. Les premiers temps, hedreɣ-d ɣef umkan-agi, bien sûr, ɣef umkan-agi, l'église n umkan-agi. Di tazwara-nni, llan wid d-ireǧmen. Llan kra d-ɛeddin, reggmen-d même. Ad d-iɛeddi s tkeṛṛust akken ad yergem ad iruḥ. Llan kra ttqeṣṣiren, ad yini Halleluya ad iɛeddi. Mais tura, je pense, wagi d ṛṛay-iw nekkini, tineggura-agi, zemreɣ ad d-iniɣ ulac ayagi. Nekkini, personnellement, ur sɛiɣ ara akkagi iɣeblan tura. Mačči am zik, xaṭer zik-nni qwant les intimidations, qwan wuguren et tout. Mais tura, quand même, ddeɛwa, c'est un peu libre. نعم، بكل حرية، بكل، نعم، نعبدوا ربي، نصلوا، التسبيح، نحمدوا ربي ونشكره، الحمد لله يا ربي. ما كان حتى مشكل، كاين، ما كان حتى dérangement، ما كان، ça va bien، نشكر الله على كل حال. Même akked lḥukuma, lḥukuma ttasen-d ttilin dagi pratiquement yakk inejmuɛen-nneɣ, ttilin bien sûr, civils bien sûr, mais s leqder, dans le respect, ttasen-d xeddmen ccɣel-nsen, ad walin d acu yellan, d acu nxeddem. Ma sɛan asteqsi ad t-id-fken, nekkni ad s-nerr, mais dans le respect. Dagi l'église Tizi Uzzu bac ad neɛbed Ṛebbi, ad s-nefk akk leḥmadi i netta. Ur nesɛi ara akk les problèmes, aucun problème, bac mi d-nettruḥu. Nettḥemmid toujours Ṛebbi dagi, lɛaḍima ccan i netta. i ccɛeb ur d-nettaf ara. Ddewla daɣen ur d-nufi ara un problème. Mazal ar ass-agi ur d-nufi ara problème i ddewla. Parce que le fait d'ailleurs umneɣ ad nettnejmaɛ, c'est que c'est-à-dire ddewla teqbel annect-akka. Acu kan, ar ass yecban ass-a, mazal ayen din d iɛewwiqen izgan ggunan. Di berra ur tezmireḍ ad txedmeḍ akka une activité, ad tili une activité chrétienne, ḥaǧa n imasiḥiyen, qbala akka di berra, wagi ur qebblen ara, lḥukuma ur tqebbel ara. Ma truḥeḍ ad s-temmeslayeḍ kan déjà i yiwen neɣ ɣef Lmasiḥ, ɛla ḥsab lqanun, akka i d-tenna zgelina, ɛla ḥsab lqanun, ad k-awin ar lḥebs. Ma yella d yiwen akka i d-isteqsan, wagi ccɣel d aɣbel ma zemreɣ ad d-iniɣ. Bien sûr, nettraǧu ad tili aṭas la liberté. Ddewla daɣen tesɛa daɣen ayɣer i yella wugur-nni, teẓra ayɣer i yella wugur-nni. Xaṭer kan ma yella keččini ad truḥeḍ ɣer berra, nniɣ ad k-yini belli, c'est-à-dire ad k-yini lɛaqida lislamiya, ad k-yini belli, a weddi, c'est-à-dire aql-ik ad txeddmeḍ ayen bac akken ad d-tawiḍ wigad nniḍen. Nekkini annect-akka ur wufqeɣ ara. Xaṭer ma yella d ṣṣeḥ, ass-agi nekkini ḥemmleɣ Ṛebbi. Ulac win i izemren ad d-yini akka neɣ akka, ulac win i izemren. Ad nettmenni i wakken, wagi d ayen i ttmenniɣ nekkini, i wakken ad yili leqder. Leqder, sɣur lḥukuma ar ɣur-neɣ, sɣur-neɣ ar lḥukuma, sɣur imasiḥiyen ar yimdanen waḍnin, di ddin-nsen, deg ubrid-nsen, ad yili leqder. Umbeɛd iqqim-d ar taggara, akken qqaren akken, mkul yiwen ad iqabel Ṛebbi i yiman-is. Nekkni s imasiḥiyen, ma zemreɣ ad d-iniɣ akka, d ayen yellan, ur nessawal ara ar ṭṭrad neɣ ar wayen nniḍnin, nessawal ar lehna, ar tdukli. Yasuɛ Lmasiḥ iweṣṣa-d i wakken ad nḥemmel, ad nemyeḥmal wway-gar-aneɣ, ad nḥemmel même wid i ɣ-ikerhen. Ma yella ur nexdim ara akka, mačči d imasiḥiyen. Wakken yebɣu yili lḥal, temgarad talsa di ddiyana-ines, maca amdan ad yeqqim d amdan, u ad yeqqim d ilelli uqbel kulci. Abrid i s-yehwan, yawi-t, skud ma bab igenwan ixleq-it-id d ilelli. Akka taḥawact n la reportage i wen-d-nessekles di legliz n temdint tamaynut n lwilaya n Tizi Uzzu. Baḥen cebḥen ayen din imeslayen ineggura n Mass Farid Lamri i d-yennan uqbel kulci leqder kan axtar. Ma leqder yessaɣ-itt gar-aneɣ d lmuḥal ad yili wugur a Mass Krim Mustafa. Zgelli terriḍ-aɣ-d akk lḥala d taberkant. Lameɛna mi ara nwali imezdaɣ nemlal di legliz-agi di Tizi Uzzu, mi ara nwali leqdic-nsen, ayen din yecbeḥ. Ur nwala ara tebrek-agi akk amek i ɣ-d-terriḍ lḥala. Neɣ Tizi Uzzu la planète Mars din i Bgayet ɣer-wen. Xaṭi, xaṭi, as-d ɣur-neɣ, illa lefraḥ, illa kullec. Ah, zgelli tenniḍ c'est pas ça. Ah, zgelli tenniḍ terwi tberwi. Xaṭi. Neɣ mačči akken tella lḥala di Bgayet. Non, gar-aneɣ kullec. Ma mačči gar-aneɣ, ma wigi nesteqsa, yenna-k même avec les pouvoirs publics, yenna-k werǧin nesɛa Mass Lamri, yenna-k ttasen-d, ttnadin ad fehmen, mais ur sɛin ara akka iɣeblan, ur sɛin ara iɣeblan diɣen d imezdaɣ dinna. Et pourtant, ttilin. Nekki, ça fait une semaine. Ur d-nnin ara, ma wid i d-imeslayen, nnan-d ttilin, meɛna mačči au point-nni tenger tekfa. Non, xaṭi, sɣur-neɣ, je pense que nesqellib lehna, donc nṣebber i kullec, u netteddu vraiment s ṣṣwab, amek ara d-iniɣ, on supporte ayen yellan, quoi. Tanemmirt. Ḥṣira, Mass Citar Abdelwahab, ma twaliḍ tigniwin-agi, reportage-agi d-nesker di Tizi Uzzu, ḥṣira, d acu i d tamuɣli-k? Moi, à mon avis, c'est-à-dire la présence de chrétiens protestants en Algérie, il ne dérange personne. Absolument. Donc, on a vu même à travers le reportage, c'est des gens, c'est des Algériens, c'est-à-dire comme les musulmans, et comme les musulmans, ils aiment leur pays, ils prient pour leur pays, et cetera. Voilà, voilà, ccna-nsen. Effectivement, même dans les chants, dans les prières, et cetera, c'est des Algériens à part entière, c'est-à-dire qui sont comme les musulmans. Moi, j'ai un espoir que notre société, que notre gouvernement, c'est-à-dire vont accepter la présence de cette communauté protestante. il est temps, c'est-à-dire pour nous, de changer, c'est-à-dire cette attitude et d'accepter cette différence, la différence entre les personnes. Pour moi, l'exercice d'un culte non musulman, il ne dérange personne, soit parlant par rapport aux protestants, par rapport même si on parle, c'est-à-dire de l'époque, il y a la présence, c'est-à-dire des juifs algériens, l'exercice de leur culte, il ne dérange personne. Le plus important pour nous, c'est de vivre en communauté, c'est-à-dire au sein d'une même nation algérienne, c'est de vivre en paix, c'est d'éviter, c'est-à-dire des violences entre les différentes communautés. Le respect s'impose, c'est le respect qui s'impose entre les différentes communautés religieuses. Tanemmirt a Mass Ciṭar. Ḥṣiɣ a Mass Bakuri, tebɛeḍ la reportage-agi d-nessekles, tidet aṭas deg-sen wehhan d akken ahat aseggas-a mačči d iḍelli, akken yebɣu yili lḥal, tella xerṣum cciṭ-agi neɣ ṭṭaqa-agi n tlelli i d-ildin, lameɛna si tama nniḍen, inak mazal uguren, abeɛda ayen ɣef agi d-nehder, l'article-agi akken i t-id-yessefhem Mass Samir Lamri, kečč ahat ur ḥṣiɣ ara ma twaliḍ tiwniwin am tigi, ay ḍra s tidet nedda aqeddim ar zdat, neɣ ahat akken i d-yenna Mass Krim Zegli, inak aḍar ar zdat, sin ar deffir. Je veux pas paraître pessimiste, ni critique bzaf à un point, mais twalaḍ-t-id un reportage de la Kabylie. La Kabylie, c'est connu. Tella une tolérance, mačči ɣir envers les chrétiens, mais envers toute يعني ما عندنا كاع le pouvoir ني قلاني la Kabylie قلاني ورانا. Non, mais نكي يعني زرا بالك en Kabylie, ça marche, mais je sais pas, est-ce qu'il y a des statistiques de protestants ailleurs dans d'autres wilayas ? Parce qu'il y a, la Kabylie, c'est pas l'Algérie. C'est une partie de l'Algérie. Mais xerṣum di tmurt n Leqbayel, ma nehder ɣef tmurt n Tamurt n Leqbayel, oui, Leqbayel, de toute manière. Matan, monsieur Karim, atan yettɛici deg Bgayet, ala k-yeqqar, c'est pas le cas. Argaz-agi lɛali. Bgayet, oui, Bgayet, il y a un rejet. Ah, Bgayet, il y a un rejet. Daɣen. Tizi, oui, oui, attention. Acu yellan lxilaf gar Tizi d Bgayet? Il y a un rejet. Tizi Uzzu waḥed, Bgayet, mačči kif kif. Ah, diɣ. Pourtant, les frontières, d'accord, non, non, il y a, justement, est-ce que c'est de l'émission-inek, mais ce qui m'intéresse, c'est la vision de la société. La vision de la société. Mass Mourad, il y a 2 ans, il y a une année, il y a des gens qui ont protesté contre les arrestations, widak nni yettẓumun ara. Ah, il y a eu, ils ont été attaqués. Ah, hḍeṛ-d ɣef wayen twalaḍ ay ḥekka Remḍan-agi keččini, non, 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 mais c'est ça, mais c'est ça, mais c'est ça, mačči f Remḍan. Nekki cwiya ak-d-iniɣ Remḍan, ça n'existe pas le délit, ẓer d acu yellan comme attaque. Min ka. Ma di Bgayet tesɛam aɣbel wid ur nettẓumm ara. Illa aɣbel, illa aɣbel, akka l'Algérie. Akka l'Algérie. Akka l'Algérie. L'Algérie, tura, ne tolère plus wayeḍ. Yebɣa ak-d-yini, winna mačči d amselmen. Winna mačči nekkni. Atan nwala di Tizi Uzzu, c'est pas le cas. Tizi Uzzu, ce n'est pas toute l'Algérie. D amedya, d amedya. Yiwet n lwilaya, tmurt-agi, il faut que le ministère des Affaires religieuses prendre Tizi Uzzu comme un exemple. On va, voilà, tayi wayi d awal yelhan. On va prendre Tizi Uzzu comme un exemple. Tanemmirt, Mass Cellaḥ Ṣaleḥ. Hḍeṛ-d ɣef tmurt n Leqbayel, en particulier ɣef Tizi Uzzu. Ay ḍra tigniwin i d-nwala tura di Tizi Uzzu, di l'église n Tizi Uzzu. Ay ḍra nezmer ad tent-nẓer di Bgayet, di Wehran, di Tamenrast, di, je sais pas. Neɣ Tizi Uzzu. D ayen i nessaram. Tura ma yella. Ay ḍra la wayagi di lwilayat nniḍen, neɣ akken d-iqqar Mass Bakuri, di Bgayet ulac, ur ḥṣiɣ ara. Di Bgayet tella l'église, xeddmen akka, wufqa, même si la tolérance. Ulac. Nniɣ-ak llant, mais il y a un rejet. Teqqim, c'est un tabou. Un rejet de la part de qui ? De la société, la. Tamsalt-agi la société ad nuɣal ar tqella, ar ɣur-s axaṭer ula dagi Lezzayer. Nesteqsa imezdaɣ, nẓer ad tqell d acu d aɣ-d-rran, lameɛna neqqim di temsalt-agi. Ruḥ a Mass Cellaḥ Ṣaleḥ. Tizi Uzzu, c'est un exemple d ar ɣur-i nekkini ttmenniɣ belli ad yili wannect-agi di tmurt akk s lekmal-is. Mais d ṣṣeḥ di tmura, enfin, les régions arabophones, c'est très difficile. Mi ara mnen imasiḥiyen msakit seddaw tmurt. C'est pour ça i d-iruḥ wina si Ǧelfa neɣ si Waɛraben i d-iruḥen ar Tizi Uzzu. À l'exception, tesɛiḍ Wehran, et encore, Wehran, yella din un temple, ttnejmaɛen akka, mais ad k-d-iniɣ, yella fell-asen lḥers de la part de la société et aussi des autorités, ilaq ara neffer ccɣel-agi. C'est-à-dire, ayen nwala daɣ tura di Tizi Uzzu, c'est unique, di Tizi Uzzu kan. Di la région de, ouais, di la Grande Kabylie, ma d-iniɣ, même di Bgayet, ça va, c'est mieux. Di Bgayet, daɣen, la qqaren kra annect-agi, il y a une tolérance. Mačči am Tizi Uzzu, aussi ouvert, mais quand même, i tella la tolérance. Mais anda nniḍen, nessen nekkni imasiḥiyen, ur zmiren ara ad d-inin acemma. Ur ḥṣiɣ ara Mass Meqqran Racid, i din agwaḍ-in amek? Tura, tugniwin-agi d-nettwali di tmezdayt n Tizi Uzzu, ad tent-naf deg Waḍiyen, ad tent-naf di tmezdayin n tmurt n Leqbayel. D acu, ilaq ara ad nettu dakken cennun, ferḥen, ttɛebbaden Rebbi, ttaḥmaden-t. D acu, l'ordre de fermeture atan di lkazier. Ma mtin Tizi Uzzu? Ah oui. Irkelli, akk timezdayin protestantes, wagi nesḥissif ulac, yeɛni, Ayɣer? D acu ssebba? Ma d l'ordre de fermeture, ayen, d acu ssebba? Ad nuɣal ad ilaq ad t-id-nini daɣen. Voilà. Ahat sin wussan i nesɛedda dinna, ur nwala ara acu d lemḍarra, neɣ acu ahat i yezmer ad d-yawi. Tura nekkni, am yefrax-nni, am les oiseaux migrateurs, ners-d di tmurt-agi, donc, aɣ-isḥaḥi yiwen melmi d aɣ-is-ihwa. Ur d-rsim ara, tekkrem di tmurt-agi, hein, attention. Voilà. Le problème, c'est que nekker-d, mais nuɣal am yefrax-agi ad t-isḥaḥayen deg wayla-nsen. Ad nuɣal alamma d ugur, l'ordonnance-agi atan de 06-03. Ur teddi ara akked la constitution. Ddula, l'administration, tejbed-itt-id melmi d as-yehwa. Nekkni di tmezdayt Iwaḍiyen, nelḥa, nexdem xemsa les assemblées constitutives, assemblée générale constitutive. Nexdem des dossiers conformes sennig wayagi akk. Ass-a i d-tessuter l'ordonnance-agi atan 2006. Donc, tamezdayt taqdimt, llant tmezdayin tiqdimin, elles répondent aux exigences de cette loi. Lameɛna, s timmad-nneɣ, au niveau de l'église, tamezdayt Iwaḍiyen, nruḥ kter n 15 n tikkal à la wilaya Tizi Uzzu, ugin ad ṭṭfen le dossier. Ayɣer? Ayɣer? Axaṭer ugin. Mačči kan ugin, qqaren-awen-d ssebba neɣ nugi. Tura, ayen yeɛnan, yeɛni, les exigences de la loi, nexdem-itent-id yakk. D tamezdayt i yellan. Asen-tefkem dossier, oui, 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 ula d azref-nni i yellan, yeɛni, di lqanun, les associations, anida ad tdéposer le dossier, ad ak-d-fken récépissé, ugin ad aɣ-t-id-fken. Ak qqaren, c'est une situation, yeɛni, d yiwet n liḥala d tamaynut à l'administration, ur neẓri ara d acu ara s-nexdem. Au niveau de DRAC Tizi Ouzou, yenna-k ça nous dépasse. Au niveau du ministère de l'Intérieur, qqaren ça nous dépasse. Alors, anida-tt? Ali Maître, anida-tt? La Ligue yesseḥbiben ɣef izerfan n umdan, wagi ccɣel-inu, normalement. Là, le problème de création d'associations, soit association politique, association des droits de l'homme. Même des partis politiques, hein? Oui, association de... Karim Tabou, balak ad yettwali d yiwen seg-sen. Même association de culte musulman et tout. Là, le problème, il se pose dans la loi sur les associations. Pour créer une association, il faut se conformer aux conditions de la loi 1206. Et cette loi, son problème, il se pose généralement, c'est-à-dire sur le terrain. Notre ligue, la LADDH, qui est une ligue qui travaillait, c'est-à-dire depuis des années, jusqu'à aujourd'hui, on n'a pas d'agrément. Faute que l'administration au niveau du ministère de l'Intérieur ne délivre pas le récépissé. Même pour faire une action en justice, le juge, il n'accepte pas, c'est-à-dire la requête de l'association parce qu'on n'a pas le récépissé. Donc le problème, il ne se pose pas uniquement pour les associations. Et même des associations d'environnement, waqila ugint-tent. Même les associations d'environnement, les associations sportives, politiques, associations des droits de l'homme, toutes les associations. Il y a plus de 500 associations qui ne sont pas agréées jusqu'aujourd'hui. Ils ont leur dossier, et cetera, au niveau du ministère de l'Intérieur. Jusqu'aujourd'hui, ils ne leur ont pas donné un agrément. Donc le problème, il se pose aussi dans une autre loi, qui est la loi 1206. Yeḍra Mass Meqqran Racid, aɣbel-agi armi si 2006 afsun-agi d-innulfan, neɣ ma uqbel? Tura, awal zwareɣ-t-id, di lqanun, la constitution, nesɛa azref i wakken ad nexdem les associations, nesɛa azref ad nili d ilelliyen, article 32, qwan. Les articles qwan. Voilà. D acu, zemreɣ ad d-iniɣ, ulac l'autorité qui fait appliquer la loi. Tura, win yekkren, akken neqqar s leqbayel, win yekkren ad d-ifesser lqanun akken d as-yehwa, par faute d'un vide juridique. Tella-d la situation, tella-d liḥala. Mass Bakur, vide juridique? Les vides juridiques. Tewwiḍ-d ṭṭraf n Nwakcot, lmeḥna, terreprésentiḍ Lezzayer, après ad nehder ɣef vide juridique. Il n'y a pas de vide juridique en Algérie, il y a des vides provoqués. C'est des vides provoqués. Non, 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 bac ad nemsefham kan. Surtout à l'ordonnance-nni. L'ordonnance-nni, xedmen-tt-id une simple, c'est une vitrine kan. Asma tt-nẓer, asma tt-neqra article par article, asma tt-nẓer belli wini pour exercer collectivement leur culte, lazem d'abord ad tecréem une association, ma ɣelliṭ ara. Faut d'abord, alors, imagine, ci tura bac ad tamneḍ, bac ad tɛebdeḍ, lazem d'abord ad tawiḍ, ad tɛeṭṭiḍ une association, umbeɛd asma tcréiḍ l'association-nni, ad taẓeḍ ɣur-nsen, ad sen-tiniḍ, voilà, smeḥmet-iyi, bɣiɣ ad rreɣ local-ayi d l'église, d'accord, à la condition. Donc, ruḥ awi-d ci l'agrément n l'association d'abord, ma yella tewwiḍ-t-id, ruḥ d'abord awi-d l'avis préalable n la commission nationale sur les cultes, ur d-yusi ara win les affaires religieuses. Ok, sfehmeɣ. La commission nationale-ayi, d nettat i yettaṭṭafen les dossiers nwen. Ma yella ɣelṭeɣ kan, ma yella ini-yi-d. Win ikel, c'est des obstacles. C'est pas des vides juridiques. C'est des obstacles. Les articles-ayi, akken ma llan, ils sont contraires à l'article 42 de la Constitution. Tura nekkni nesɛa l'exception de constitutionnalité, on va l'appliquer en 2019. Mars 2019, ma ɣelṭeɣ ara. Mars 2019, ad ken-sfehmeɣ. Conseil constitutionnel. Non. C'est الدفع بعدم الدستورية. D acu d-yeqqar belli à partir de mars 2019, win yeẓran belli lḥeqq-is, un règlement intérieur, neɣ une loi, par exemple l'ordonnance 2006 ayi-nni, qui est contraire à l'article 42, neɣ aux conventions ratifiées par l'Algérie, parce que tɛelmem, les conventions i tesni nekkni, i tesni l'Algérie, d timeqqranin f ddustur. L'article 152, ma ɣelṭeɣ ara de mémoire. Donc, balak, yezmer lḥal une ouverture, ad tt-nsiyi, balak en 2019, ma yella yiwen iguma ad s-fken une association à caractère religieux, parce que c'est un protestant, neɣ pas une autre religion, yezmer, l'article-ayi beddat, ad iruḥ ad t-icerreɛ s l'exception, neɣ ma yella curɛent. Alors là, ma yella curɛent, parce que attention, attention, l'ordonnance, c'est vrai, tesɛa les obstacles, mais en même temps, tesɛa des peines, peines pénales. C'est des peines de prison, ttruḥent entre 3 snin d 5 snin. Ama 5 snin, ouais. Ma yella ur respectin ara les procédures. Tura cima ma tẓallaḍ lǧamuɛa deg Paris, lazem ad tesɛuḍ l'association. Yeɛni ma deg la Suisse, neɣ wina. Ma yella yebɣa ad iɛbed Rebbi ass n ssebt neɣ ass n lḥedd, obligé ad icréer une association. Wayen ikel, c'est contraire à la liberté de conscience, ayi-nni. Bon, c'est contraire, beɛda, l'article 42 de la Constitution. Ah, nekk, ad neṭṭef zzay-s, l'article 42 de la Constitution, ẓer, a Mass Murad, labudda, il y a, il n'y a pas de vide juridique. La liberté de conscience et la liberté d'opinion sont inviolables. La liberté d'exercice du culte est garantie dans le respect de la loi. Comme un pavé, la loi-inek, c'est 2006, neɣ la loi des associations. Eh, mais le respect de la loi, tanemmirt. La loi-nni, d acu i yellan zdaxel la loi-nni? Le respect de la loi. Tura ci truḥeḍ bac l'avis préalable. Atan yenna-ak c'est un avis préalable. Finalement, s'il vous donne pas un avis préalable, il dit, je suis en train de respecter la loi. Nekkni en 2013, bac ad nexdem, bac ad norganiser l'assemblée constitutive, ilaq ad nawi un huissier de justice qui sera désigné par la justice. C'est les procédures. Nruḥ nexdem la demande, alors d acu d aɣ-d-yenna monsieur le procureur, yenna-k ilaq ad d-tawim l'agrément bac akken ad awen-d-fkeɣ l'huissier de justice. Voilà. Yella lkaɣeḍ, yella la réponse-ines par écrit. Donc, tu constitues une association déjà, là ? Bac ad nexdem l'association. C'est-à-dire, bac ad nexdem l'association, ilaq-as l'association. Voilà. Donc, tanemmirt, tanemmirt, Mass, naɛam. S temɣawla kan. Ruḥ. Mi ara nwali la loi, kan nwali qui sont les membres de la commission, parce que tlaq la commission. Bien sûr. Un représentant du ministère de la Défense, du ministère de l'Intérieur, des Affaires étrangères, umbeɛd nesɛa la Sûreté nationale, le commandement de la gendarmerie et enfin un membre de la commission pour la sauvegarde des droits de l'homme. Akka. Aucun représentant de la communauté. De la communauté. Wi teɛna temsalt. Et le président sera le ministre des Affaires religieuses. C'est pas normal, lekdeb, tesɛa une commission bac ad tsurveiller lɛibad deg ddin-nsen. C'est pas normal. Yeɛni, la commission, yeɛni, bɣan kan ad semmin autre chose. Atan yenna-k de quoi elle est composée. On peut pas dire belli qu'on est un État tolérant, ad d-yini le ministre, ad d-yini خطوة عملاقة pour les catholiques, umbeɛd, d'un coup, les Algériens, d akessar, toute cette batterie de... Tanemmirt, tanemmirt a Mass Bakuri Amiruc, ad d-smektiɣ d abugaṭu d win i d yettḥebbiren, yettnaɣen ɣef izerfan n umdan. Mazal d tasgilt-nwen iminigen n yiḍ i yettkemmilen deg usentel i wen-d-newwi wass-agi, neɛreḍ ad sfaydim-d xersum ciṭ deg-s. Mazal ad nkemmel awal ar deqqal uqbel nmeslay-d neɣ neẓra-d kra n tugniwin si l'église n Wliya n Tizi Uzzu. L'église n Wliya n Tizi Uzzu mačči ahat ala taẓallit neɣ ddyana i yellan, lameɛna yella ula d ccna. Mass Ṣaleḥ, imeddukal-iw les techniciens qqaren nebɣa ad nesteɛfu, ad nwali d acu cennun di l'église n Tizi Uzzu. Anda ken? Aql-aken dagi? Wejdem? Aba ad nsiwel i ilmeẓyen d tlemẓiyin icennun di l'église-agi n lwilaya n Tizi Uzzu. Ad qal ad nuɣal i wakken ad nkemmel deg wawal, ad nesqerdec di temsal i d-iqqimen deg uṭṭun n yigen n yiḍ n wass-agi. Atan ɣur-wen. Fket-asen afus. Tanemmirt yendin i terbaɛt n ccna n legliz n Tizi Wezzu. A Mass Cidar, amek tenniḍ i ccna-agi? Ccna yeḥlaw. On a remarqué à travers les chants, c'est-à-dire c'est des gens qui aiment leur pays, c'est des gens qui prient à ce que l'Algérie va vivre dans la paix et toujours en communion, à ce que l'Algérie, c'est-à-dire va avancer dans le respect des libertés. Ad nuɣal ar temsalt-agi, kan neqqim kan, nebɣa ad nfares ciṭuḥ ɣef ccna-agi. Dda Ṣaleḥ, tfehmeḍ ciṭuḥ d acu i d lmeɛna, neɣ d acu i d tiɣri, neɣ d lmisaj n tezlit-agi i d-neḍfer? Nekkni numen belli tamurt-agi gar ifassen n Ṛebbi ay tella. Nekkni yeɛni tizlit n tdukli, n lehna. Lehna, voilà, ad isers Ṛebbi lehna, ad ikkes ṭṭlam, ad ikkes derɣel n yimdanen, d lkerh i yettilin gar Izzayriyen, ur ilaq ara ad d-yili. Neṭṭamaɛ di Sidi Ṛebbi, d taẓallit-nneɣ akken Ṛebbi ad ikkes tidderɣelt-agi, ad mseɛqalen Izzayriyen akk merra, akken yebɣu yili liman-ines neɣ ddin-ines, ad nemyeɛqal d Izzayriyen. Tanemmirt, tanemmirt yendin a Mass Ṣaleḥ Ddin Cellaḥ, neɣ d imḍebber amezwaru ɣef l'église protestante dagi di tmurt n Lezzayer. Nebder-d zgelli neɣ newwi-d awal zgelli ɣef tmetti, ahat nenna-d, nehḍer-d ɣef iɣeblan tettmagarem deg ubrid n lqanun neɣ deg ubrid, ahat imḍebbren teɛna temsalt, nenna-d Mass Bakuri, tenniḍ-d ula d timetti aseggas-a d aɣbel ameqqran. Arfiq-iw Sufyan Dila, netta yeffeɣ ɣer dagi deg izenqan n Lezzayer tamennaɣt, kra n wid i d-yemlal, yefka-yasen asteqsi-agi, ayɣer aseggas-a nezmer ad nidir s lxilaf-agi yellan gar-aneɣ, s lxilaf n tdeyyanit neɣ ala, ad nẓer leǧwab i d as-d-fkan, ad nuɣal ad tqelleq. لو كان واحد فرد من العائلة تاعك ولا صديق تاعك مسيحي، انت كيفاش راك تتعامل معه؟ Normal. تقبله؟ لا. Est-ce que تقبل تعيش معاه ولا ما تقبلش ولا؟ ما نقبلش. نقدر نعيش معاه، ماشي مشكل، بصح على حساب طريقة التعامل تاعو مع الناس. في الدار زعما يمارس طقوس تاعو داخل أو لا. واش دير له؟ يروح كيما تبع الدين ديالو، يروح يشوف بلاصة يعيش فيها وحده، يدير واش يحب. نحترم الديانة تاعو ونقدر نحاول نأثر فيه باش يدخل في الدين تاعنا. احترام الديانات الأخرى، لا غالب، ما نقدرش نعايبه ولا ما نقدرش، إيه. باش نفهمك، ما يديرش الطقوس ديالو قدامي ولا في دارنا ولا، هذا ما كان. ولا كان يمارس الطقوس تاعك في داركم؟ باينة مليح تحاوزو. نتعامل معاه بكل حرية، parce que نحترم الديانة تاع هذا الإنسان، بصح ما نفرحش معاه، parce que أنا je pense pas هما يفرحوا معنا في عيد الأضحى ولا في عيد الفطر تاعنا. ما نقدرش كيفاش communiquer معاه، شغل نتعامل معاه شغل ما باش بسيئة تاعو ولا كذا، شغل سي باش شغل هذا الإنسان نفهموه، ندخلوه للدين تاعنا كذا، فهمتني؟ ولا كان ما حبش؟ ولا كان ما حبش، نجبدو عليه. نقدر نعيش معاه، ما نقدرش نعيش معاه. نقدر نعيش معاه normal. Jamais خو. علاه؟ هكذا يا خو، حرام يا خو. الدين تاعنا، مش انا اللي نقول، الدين تاعنا هو اللي يقول يا خو. الدين تاعنا يقول لك احترم الديانة الأخرى. نقولوا ما نتناسبش معاه، نقولوا مثال عندي بنتي ما نعطيهالوش، ما نجيبش من عنده. احنا واش يقول لك، احنا الدين تاعنا معاملة، حنايا الدين تاعنا نتعاملوا مع اي واحد، نعطوا له بالنصيحة، إلا أخذها بالنصيحة اللهم بارك، ما أخذهاش بالنصيحة معليش يا خو، احنا ما بيناتنا والو. لكن واحد من العائلة تاعي فرض هذا الشيء على نفسه، يعني يقدر qui se prend en charge، يروح يعيش معاه ويعيش وحده ويعيش حياته، و j'ai pas de relation معاه، parce que علاه الاسلام تاعنا ne le permet pas. نتعامل معه كإنسان عادي، mais راح نحاول نقنعه وننصحه بأن الدين هو الأساس كما يقولوا. والمسيحية كيما كاين ناس راهم يدخلوا في الإسلام، كاين ناس راهم يدخلوا في المسيحية، وكل واحد حر، عطالو ربي عقل باش يميز. تقبل يعيش معك في الدار؟ يعيش معايا عادي، من بعد كيف في القبر كل واحد يعيش وحده. Akka, ṛṛay Izzayriyen, gmal arfiq-iw Sufyan Dila, dagi di Lezzayer tamennaɣt. Aneggaru-agi Mass Bakuri, ifra-yak-tt-id, nekk ur sɛiɣ ara aɣbel, après, deg uẓekka kul yiwen iḍebber aqerru-s. Netta, wayeni, llan acḥal i neẓra waḥed 11. Tamuɣli temgarad, akken yebɣu yili lḥal. Ihḍer-d, mais llan wid akken i d-nnan xaṭi, nnan akken ki yettɛica didi, waḥed yenna-yak ddin-nneɣ yenna-yak ur nettemɛamal, faut pas nemɛamal. Des adolescents de 21, 19 ans, ɛelmen d acu d-iqqar ddin-nneɣ. Dayma ak-d-iniɣ a Mass Murad, d ayen, c'est le rôle du ministère des Affaires religieuses, c'est le rôle de l'école. Hazar, wi yinikel, wi yinikel. Tayi, c'est une violence verbale. C'est un rejet de l'autre. Wa yettɛaqab fell-as lqanun. Wa tura atan ugaden kan, pour l'instant tella, il a un état républicain, tella la gendarmerie, tella la police, ttagaden. Azekka ad iruḥ annect-ayi, wini dayen. Amek i s-ɣaren? Lmuckil yella déjà. Les ingrédients qui sont là. Un enfant de 19 ans qui dit non i teḥrimaḍ, mɛalem waḥed yessin ara l'histoire n tmurt-is. Yeɛlim ara imjahden ikufḥen ɣef tmurt-ayi. Yeɛlim ara belli llan imasiḥiyen mmuten bac ad ihder. Un jeune de 19 ans. Oui, c'est le rôle des imams de quartier, c'est le rôle du ministère des Affaires religieuses, ad nessufeɣ l'Algérien, ad nɛawed ad s-nwali d acu d ddin. Win ur fhimen ara ddin. Asmi ur fehmen ara ddin, nesɛa ce genre, et c'est pour ça que l'ordonnance 2006, ur teffiɣ ara akka kan, monsieur. L'ordonnance 2006, mi d-nna azgi, il y a des gens intelligents, ẓran la société tesɛa-tt, ẓran la société tesɛa-tt, sersen-tt-id. Tura, la solution, c'est le ministère des Affaires religieuses, l'école, ad ɛawden xedmen lxedma-nsen. Ad ɛawden xedmen lxedma-nsen, parce qu'ils ont créé des bombes à retardement, ça va nous exploser en pleine figure d'ici 15 ans. Tanemmirt a Mass Bakuri, ad d-uɣaleɣ arma d ɣur-k Mass Cettar, akken yebɣu yili lḥal d tidet ayen-agi d-yenna Mass Bakuri, lameɛna nwala-d kra Izzayriyen ass n wass-a qeblen ad idiren akk d wiyaḍ, akken yebɣu yili lḥal tella tdeyyanit-nsen. Effectivement, il y a des avis différents, c'est-à-dire dans la société. Chacun, comment, c'est-à-dire, il voit le culte de l'autre. Franchement, notre société actuellement, d'après ce qu'on a constaté sur le terrain, n'arrive pas à admettre la présence de non-musulmans en Algérie, même musulmans non sunnites. C'est-à-dire, il y a le rejet de l'autre. Il faut revoir tout ça dans nos foyers, dans nos écoles, dans toute notre société. Il faut répandre le discours de la tolérance entre les différentes communautés religieuses. Ça, c'est le rôle de chaque citoyen. C'est le rôle de chaque citoyen. Moi, à mon avis, l'école doit jouer son rôle, doit jouer son rôle. Et c'est au gouvernement aussi de s'attaquer aux gens qui prêchent la violence. Il faut attaquer la doctrine qui prêche la violence et changer carrément, c'est-à-dire prendre uniquement la doctrine qui appelle à la tolérance, qui appelle au respect, à la paix entre les différentes communautés. Tanemmirt a Mass Cettar. Ɛebdelwahab, ilaq kan ad ɛawdeɣ ad d-smektiɣ d akken yella yettuɛeyyen i wakken ad iḥḍer yid-neɣ Mass Ṣayeb Muḥend U Yidir, d imtel n lumuṛ n ddin neɣ taneɣlaft n lumuṛ n ddin dagi di tmurt-nneɣ. Lameɛna di taggara Mass Ṣayeb Muḥend U Yidir yesḥassef, yehlek, nettmenni-as ccfa s lɛejlan. Ur ḥṣiɣ ara Mass Ṣaleḥ Ddin Cellaḥ, keččini, ahat agad-agi d-nwala zgelli tenniḍ-d ahat di Tizi Uzzu a rrbeḥ a tafat, akken yebɣu yili lḥal, timetti ass n wass-a tbeddel, timetti ass n wass-a teqbel ad tidir ɣer tama yal yiwen akken yebɣu yili lḥal yella. Tenniḍ lameɛna di tama anda llan wigad yettmeslayen iɛerbawen-agi, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ akka, les arabophones, ttmeslayen tutlayt n taɛrabt, ur qbilen ara, ttwalin agi tamuɣli, lameɛna deg wigad i d-nwala, akken yebɣu yili lḥal, llan kra ass n wass-a qeblen, la k-yeqqar, y a pas de problème, aneggaru-agi d-nwala, inak, ça ne pose aucun problème après la suite. Ḥṣiɣ ara d acu tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef temsalt-agi. Dagi nettmenni Izzayriyen akk ad s-weṣlen ad xedmen le problème, l'identité-nneɣ. Tura, tuɣal la religion, elle fait partie de notre identité. D wagi i d aɣilif. Ur d-nlul ara, ulac amdan i d-ilulen ar lqaɛa-agi s ddin, d lekdeb. D wagi i d aɣilif. Ccɣel am akken ma yella yettwakkes-ak ddin ar ɣur-neɣ di tmurt-nneɣ, am akken il y a quelque chose i k-ixuṣṣen. Ilaq ad nessewṣel nekkni s Izzayriyen-agi d watmaten-agi, belli ad ferqen gar ddin ura d Lmasiḥ, s timmad-is asmi d-yusa, yefreq gar ddin akked tsertit. Tsertit. Yenna-ak, rendre à César ce qui appartient à César et rendre à Dieu ce qui est à Dieu. Mais nekkni nessexleḍ, nesdukkel kullec, d wagi i d aɣilif-nneɣ. Le jour anda tamurt-nneɣ ad nessewṣel, nekkni s Izzayriyen, ad nessexlef, ad nefreq gar ddin, lqaḍiya caxṣiya, yal yiwen i yiman-is. Umbeɛd tamɛict-inek di tmetti tella, llant les lois de la République, ilaq ad tent-nqader, bien sûr. Mais tant que mazal nessexlaḍ gar les libertés akked, am akken ccɣel la religion tusa-d i wakken, il ne peut pas, ur umineɣ ara nekkini ddin il va cohabiter avec des lois akka, les lois-agi nesɛa de la République, neɣ des lois de la liberté. Bon, akka i ttwaliɣ nekkini. D waki i d aɣilif, ṭṭameɛ di Sidi Ṛebbi ad nessewṣel akka imusnawen-nneɣ, neɣ at ddin akken ma llan si mkul lǧiha, ad xedmen i wakken imdanen ad ferqen gar ddin akk d tsertit, ddin akk d tudert-inek di tmetti-inek. A wi yufan ad nessewṣel ar dinna, d amecwar, bien sûr, lameɛna nekkni numen, nekkni nettẓalla ɣef annect-agi, ayen umi yezmer ad t-ixdem umdan, umneɣ belli Ṛebbi yezmer ad t-ixdem. Mass Racid Meqran, tamsalt-agi. Ḍra kečč, leqdic-agi yettili-d kan deg Waḍiyen neɣ di Tizi Uzzu, neɣ terziḍ ahat ar tamiwin nniḍen n tmurt, twalaḍ amek, yeɛni, timetti tettqabal-iken-id di temsalt-agi? Rziɣ aṭas, aṭas n temnaḍin di tmurt n Lezzayer, u sɛeddaɣ azal 5 iseggasen di temnaḍt n Qsenṭina. Voilà. Nni tella tmezdayt daɣen dinna, kra n yiseggasen. Yettwassen s wayas-agi, Enrico Macias, yezmer ad... Voilà, Enrico Macias d wiyaḍ merra i t-icuban aussi. Donc, ayen akka d-nwala deg usaru-agi, yettak-d tugna akken iwata ɣef wayen i tettxemmim, ɣef wayen tella tmetti ass-agi, acu tmuɣli-ines ɣer imasiḥiyen-agi n tura. Ttḥemmileɣ ad uɣaleɣ alamma d iẓuran, alamma d aẓar n wugur anda yella. Aẓar n wugur anda yella, c'est que nlul-d, nɛac-d s yiwet akken n tmuɣli, ula di teswiɛt-nni n ṭṭrad i tɛac tmurt n Lezzayer, Izzayriyen. Ala, ilemẓiyen-agi d-nwala, ur d-kkren ara tallit n ṭṭrad. La, ilemẓiyen-agi sɛan ibabaten-nsen. Sɛan 19, 18 n sna. Ilemẓiyen-agi sɛan imawlan. Ilemẓiyen-agi kecmen ar s aɣerbaz, akken i d-yenna gma-tneɣ. Yiwen n wugur, yeɛni d aɣerbaz, le système éducatif ur yesselmed ara i warrac-agi-nneɣ. Akka. Donc, iẓuran, c'est que nesɛa yiwet n lɛeqliya anida inselmen d at tmurt, imasiḥiyen d iberraniyen. Ur nejla ara, ass-agi nesɛa gar-aneɣ timɣarin. Atenti s tqendurt n Leqbayel, ur nenkir ara iẓuran-nneɣ. Nḥemmel tamurt-nneɣ. Nettusawel-d ad nḥemmel tamurt-nneɣ. D wagi i d ddin-nneɣ, ma nezmer ad d-nini. Ad nḥemmel lɣir-nneɣ am yiman-nneɣ. Tura, uguren qwan. Nekkni, akka t-id-yenna gma-tneɣ Ṣaleḥ dagi, tifrat, nekkni nerfed ifassen-nneɣ ɣer Sidi Ṛebbi. Lameɛna, nekkni ad dduɣ d watmaten-nneɣ, d imeddukal-nneɣ, ad d-iniɣ tamurt-agi teḥwaǧ, yeɛni, ad d-nejmaɛen kra les sociologues, les psychologues, i wakken ad walin tamuɣli-agi, tiktiwin-agi, ansi d-ttaɣent aẓar. Yak, ansi d-ttaɣent aẓar. Donc, ugur lqay mliḥ. Ugur lqay mliḥ. Tifrat-ines, daɣen, tessutur-d lweqt. Ass-agi teldi-yaɣ tegnit i wakken ad d-nemmeslay, ad d-iniɣ d aqeddim ameqqran. Ayagi, yeɛni d afud. Ad d-iniɣ tanemmirt, ad farṣeɣ tagnit i wakken ad d-iniɣ tanemmirt. Ayagi i texdem ass-agi, yeɛni ad yettwaru deg umezruy n Lezzayer tamaynut. Axaṭer yeldi tawwurt i umeslay, i usefhem n kra n temsal. Ṭṭaqa n ilemẓiyen-agi ur fhimen ara ula d ddin-nsen d acu-t. Donc, amek ara yi-fehmen nekkini? Ur yefhim ara ula d ddin-nsen d acu d-yeqqar. Donc, ur yettefham ara ula d nekkni. Donc, nekkni ass-agi, timetti akkagi i tga. Yella wid i ɣ-iqeblen, yella wid ur aɣ-iqbilen ara. Ugur-nneɣ mačči akked tmetti, en fait. Ugur-nneɣ, c'est akked l'administration n tmurt-agi. Nniɣ-d ugar d tmetti, axaṭer zgelli Mass Bakuri, yenna-k ula d timetti diɣen ur teqbil ara ayagi. Timetti tettak-d ayen d-teɣra, ama ladɣa seg uɣerbaz. Mass Bakuri, exactement. Ma nexdem ahat ciṭuḥ n umgarad kan. Zgelli, neṭṭef-d ahat timawin yessawalen s tutlayt-nneɣ taqbaylit, timawin diɣen yessawalen s tutlayt n taɛrabt. Akken yebɣu yili lḥal, aseggas-a ilaq ad t-id-nini d ayen yellan, mačči nekk ara t-id-yinin. Nwala acḥal d lǧameɛ yellan di tmurt n Leqbayel, iɛedda acḥal n lǧameɛ yellan di tmura n Waɛraben, acḥal zzawiyat yellan di tmurt n Leqbayel, iɛedda acḥal. Aṭas i d-iqqaren, wagi mačči nekk ara t-id-yinin, aṭas i d-iqqaren ahat wid yettamnen s tin lefɛayel d tidet, s ddin n Lislam, lketṛa n lmacayix di tmurt n Leqbayel. Lameɛna, ki t-id-yenna Mass Ṣaleḥ, ulac aɣbel gar-asen, gar les musulmans akked wid irefden ddiyana nniḍen. Di lawan deg-i nettwali deg waṭas n tamiwin amek i d-tili lḥala, llan wuguren. Ayɣer? Xas ulamma di laṣel, ma nṣubb ahat ar lqaɛ, naf d yiwet n tmetti i yellan mačči 20. Tura acu ak-d-iniɣ, ddin-a, même deg l'islam, c'est des courants. Bien sûr, ddin n lejdud-nneɣ, llan ttɛicen waḥid ddiyanat akk. Ulac, ur nessin ara nekni annect-agi, ur neɛlim ara, ur nessin ara le rejet de l'autre-ayini. Tura, il y a un certain courant i d-iqqaren nekni, wiyi ur nettɛic ara did-sen, niɣ wiyi mačči d imselmen, tamurt-ayi n imselmen. Nekki, je ne suis pas, mačči d lfaqih deg ddin, mais qqareɣ akka, mais ddin akka, qqareɣ l'histoire, sira nabawiya, sidi, juste, entre guillemets, smekti-d, amek isem-is, aṣḥab Najra. Najra, widak, une ville qui est au sud n Mekka, waḥid ubrid n Yaman, ruḥen bac ad négocien taswiɛt-nni, waḥid Rasul Muḥemmed, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, bac ad s-inin, voilà, nekkni ur nettxelliṣ ara lǧizya, nekkni, les problèmes-nni. Iǧǧa-hen ẓullen deg lǧameɛ. Atan uni tella deg ssira. Iǧǧa-hen ẓullen. Iǧǧa-hen ẓullen. Inna ṣṣaḥaba-as, inna-as xaṭi, ruḥ ad tẓallem din, inna-as xaṭi, inna-as ad ẓallen. Nekkni tura ddin, d aniwi ddin i ntabaɛ? C'est pour ça i d-ḥkiɣ, i d-qqareɣ l'article 144, qqareɣ-ak-d, nniɣ-ak-d, ini-yi-d d acu d les principes n l'islam. Ini-yi-d d acu n les dogmes, gasi ad nwin, il faut nemsefham. Ddin, deg laṣel, lejdud-nneɣ, ur nettaf ara, aɣbel-nni ur t-nettaf ara. Ur t-nettaf ara. Aɣbel-nni d ajdid. Yusa-d d ajdid. Tessen-it Lezzayer. Ur t-nessin ara. Tura i d-ilḥeq d ajdid. C'est pour ça, même ddula, même ddula-nneɣ, les autorités politiques, ɛelmen belli que le courant ilḥeq-d, hop, awi-d l'ordonnance de 2006. Awi-d l'ordonnance 2006. Soit bac ad msefhamen waḥid kra, ad s-inin, atan nefka-yawen-d lkuṭa-yini, ǧǧem-aɣ ad nexdem, niɣ pour contrecarrer un autre courant. Mais, à l'origine, les musulmans de l'Europe, ur sɛan ara lmacakil waḥid les chrétiens de l'Europe. Et pourtant, les musulmans. Iwacu anagar deg les pays, les tiers-mondistes-ayni, lɛalem talt am nekkni, i nesɛa lmacakil? Wac idiranji-k? وراه المشكل تاعك كي تقول جزائري راهو مسيحي ولا يهودي؟ وعلاش؟ Donc ولا ما قالكش، انت صلي معايا ولا نقتلك ولا ندخلك الحبس، ما عندكش مشكل. C'est ça. On peut pas vivre. كيفاش نحبوا نطوروا البلاد si on peut pas accepter هذه les des Algériens؟ أزكا فين نولي نقلس une puissance continentale، قوة إقليمية. نسعى des projets. و les Chinois, les Turcs, les Américains, les Roumains, عندها تظلن. Comment on peut, amek i nebɣa ad nɛel tamurt si on n'accepte pas d'importer la connaissance? Est-ce qu'il y a des ingénieurs bac ad xedmen, bac ad ɛicen dayni, obligé ad pratiquer la religion? Obligé ad iẓum. Obligé ad, ma alors la, aẓum ay. Kulci yettɣlaq. Ur d-nettqal ara, ur d-nettqal ara ɣ uẓum, Remḍan, parce que nekki Remḍan, nekki, izgi mi d-ḥekkuɣ ɣef Remḍan, c'était juste, nekki, c'est un point de départ bac ad k-d-iniɣ amek i temmug le raisonnement de la société. Nniɣ-ak, nekni d imselmen yara-nneɣ, apati yettcay Remḍan, ad ikcem lḥebs, ruḥ tura ḥku-yi-d ci waḥed d imasiḥiyen. C'est un problème de société. Ddewla teɣza lɣari leɛmer-is, deg les années 90, elle ne peut pas, tura tettḥufu deg-s ad teffeɣ. Tettḥufu deg-s ad teffeɣ. Bien sûr, c'est dans l'intérêt de l'Algérie ad tili une tolérance, ad tili une société tolérante. Parce que mačči iman-nneɣ i nettɛic. Tura wayen, le jeune 19 ans, yenna-k lmuɛamala, yenna-as waḥed ur ttɛamal ddewla-inek. Ẓer un jeune de 19 ans, yenna-k ddin taɛna, قالنا ما نتعاملوش. مع شكون تتعامل الدولة؟ الكاسكيطة اللي يلسان. Tanemmirt a Mass Bakwir, tanemmirt tameqqrant. Mass Cita. Aql-ak uqbel kulci, atan kkes takaskiṭ-agi n lqanun, aql-ak d aselmad di tesdawit. Tettwaliḍ, Allah ibarek, aṭas i d-irezzun ar tesdawit, kul yiwen s tmuɣli-ines, kul yiwen s ṛṛay-is, kul yiwen s ubrid-is. Ass n wass-a, amek nezmer ad nqenneɛ, axaṭer Mass Bakuri yenna-k-t-id zgelli, aɣbel di likul, d tidet, axaṭer aɣbel akk iɣeblan i nettqabal di tmurt-nneɣ, kkan seg uɣerbaz, madam aɣerbaz ur yeddi ara deg ubrid-is, ur wacu ara nraǧu ass azekka ad d-iffeɣ lxir di tmurt-agi. Ass n wass-a, amek nezmer ad nqenneɛ xerṣum les générations-agi d-iteddun, xas ur ma ẓriɣ belli vous êtes pas un sociologue, vous êtes pas un métier, quelqu'un de métier-agi, lameɛna madam aql-ak d aselmad di tesdawit, amek nezmer ass n wass-a ad nessewṣel, ad nessaweḍ tikti i yilmeẓyen, i tlemẓiyin i d-yettenkaren di Lezzayer n wass-a, d akken tewwi-d fell-aɣ i wakken ad neqbel wayeḍ, tewwi-d fell-aɣ i wakken ad nɛic di tdukli, ad nɛic di leqder uqbel kullec. Effectivement, pour changer une société, il faut démarrer à travers les écoles. On parle des écoles, on parle même sur les universités. Nous, à l'université, on donne des cours pour nos étudiants dans le droit. On leur demande effectivement de respecter les libertés des autres, de respecter, c'est-à-dire les non-musulmans, respecter aussi tous les courants politiques, respecter toutes les races. On appelle toujours nos étudiants à la non-discrimination, c'est-à-dire une discrimination qui est basée sur la religion, la race, l'appartenance ethnique, l'appartenance identitaire. On les appelle, on leur dit à chaque fois qu'il faut respecter l'autre, qu'il faut respecter l'autre, parce que dans l'esprit des droits de l'homme, les droits de l'homme, ils sont basés sur la non-discrimination, qui est un principe reconnu dans toutes les conventions des droits de l'homme. Ces conventions, ils sont ratifiées par l'Algérie. L'Algérie doit s'engager dans ce sens, dans le sens du respect des minorités qui existent, qui vivent en Algérie. Ces conventions qui sont ratifiées par l'Algérie, l'Algérie doit mettre des textes de loi adaptés, qui sont adaptés, conformes aux conventions internationales. Et on a remarqué à travers les différents textes de loi adoptés par l'Algérie, notamment on parle sur le code pénal, on parle sur la loi, l'ordonnance 06-03, on parle aussi même sur le code de la famille, qui fait la discrimination entre un musulman et un non-musulman. Un musulman peut épouser n'importe quelle femme, soit, c'est-à-dire musulmane ou non musulmane, mais pour le contraire, une femme musulmane ne peut pas épouser un homme non musulman. Ça, c'est de la discrimination basée sur la religion. Et on leur dit, on leur répète dans nos conférences pour nos étudiants, même pour nos concitoyens, qu'il ne faut pas faire de la discrimination qui est basée sur la couleur, l'identité, l'appartenance ethnique ou la religion. Tanemmirt a Mass Ciṭar, ayagi d awal ara ɣ-yawin sin wussan-agi, mi d-smektayen mi qqar talalit n Lmasiḥ neɣ n Nuwal, nwala di kra iberdan, di kra izenqan ula di tmurt-agi n Leqbayel, ɣef ay teqqarem akkagi, teqbel wayeḍ belli Nuwal-agi d leḥram. Alors que ad yaweḍ 1er janvier, c'est tout le monde i yebɣan ad yawi rrapu-ines, wa ad yettwaxlaṣ, y a pas de problème. Sara, d acu ara tinim i temsalt-agi? Ula dinna di Bgayet. Nuwal d leḥram. Nnan-ak même lmulud d leḥram, ur zmiret ara ad tɣennit. D lmulud i iɛeddan, hedren fell-as. Tura nekk ukan tabaɛawi, Nuwal d leḥram, ikla akka, kečč a Mass Murad, zemren un jour ad ɛelmen belli ḥram ayen nhedder, ayen ixeddem dahi. Win nekki Nuwal d leḥram. D'abord, ma bɣiḍ, Nuwal-ayini teqqel lwacul imezyanen, lwacul imezyanen, atan ttferrijen akk la télé, ana branchés akk waḥed l'Occident. Iẓer netta, qu'est-ce qui l'intéresse? C'est pas la religion, Noël, c'est les cadeaux, c'est les feeling, la fête. Donc, amek bɣiḍ ad tekkseḍ même la fête-ayini, même les feeling, la joie, ad tekkseḍ i lwacul imezyanen. Noël, wini ugaden, tura lɛibad mi sɛeddayen les réveillons-nni à Noël, ugaden am akken on va aller, aql-aɣ netteddu, aql-aɣ netteddu ad nekkes la foi i les musulmans. Quelque part, atan qqaren-aɣ-d, ils sont en train, ḥramayen, ḥcamen kan ad d-inin belli que Noël, c'est du prosélytisme. Mass Krim Mustafa, tesmektam-d Noël di Bgayet neɣ ugin awal? Non, ad t-nexdem le 28. Mreḥba, win yebɣan ad d-yas. Akka d-aseɣ. Ad aseɣ ad ẓreɣ. Mreḥba yes-k. Tama llant kra les bûches-nni, ad nečč, ad nečč. C'est ça. Kullec ad yili. Mais c'est ça le vivre ensemble. Wa, tenwim as imselmen, les chrétiens ur ttruḥen ara ɣer imselmen en France, les pays, aux États-Unis, non, on est des Algériens, on a nettɛic lwaḥid. De toute manière, même s'ils veulent pas vous tolérer, nekni aql-aɣ, on va vous tolérer. Kemmel awal-ik a Mass Krim. Donc, la Noël-ayi, on sait que c'est une fête qui a été mise en place à peu près au IIIe siècle et c'était pour des raisons un petit peu politiques. Constantin, donc l'empereur qui a généralisé le christianisme dans tout l'empire, donc il a remplacé des fêtes païennes par des fêtes chrétiennes puisqu'il avait fait allégeance au christianisme, etc. Donc aujourd'hui, qu'est-ce qu'il en reste ? L'essence même de Noël, c'est célébrer, expliquer comment Jésus s'est incarné, je dirais, et est devenu le messager, le sauveur du monde. C'est ça l'essentiel de cette bonne nouvelle. Tanemmirt. Mass Racid Meqqran, i dinna deg Waḍiyen. Deg Waḍiyen, tameɣra n Nwal neɣ ugin awal? Ala, ur ugin ara, xaṭi, non. Yeɛni nxeddem ayen i iṭerrun zdaxel, yeɛni lḥara n tmezdayt, d ilelliyen i nella, am nekni, am tmezdayin nniḍen. Bla ma nettu ad d-nesmekti belli ar ass-agi mazal kra n tmezdayin ɣelqent. Atna imḍebbren-nsen dagi. Ass-agi kan, uqbel ad tebdu tedwilt-agi, i d-usan ad ɣelqen yiwet n tmezdayt nniḍen, amḍebber-ines atin dagi, Monsieur Mesɛudi. Donc, ayen nxeddem zdaxel, ulac win i ɣ-yettqecciɛen seg-s, neɣ ulac win i ɣ-yesseɣriqen seg-s. D acu kan, ad nuɣal alamma d ugur aḥeqqani, axaṭer Uqbel ad nuɣal ar wugur, axaṭer bɣiɣ ad qqimeɣ i temsalt-agi n Nwal, madam di Bgayet qqaren mazal ur d-smektan ara neɣ ur xdimen ara tameɣra di l'église n Tizi Uzzu. Xedmen yakan tameɣra-agi n Nwal, kuni neḍfar tameɣra-agi, nuɣal-awen-d s tguniwin-agi. نحب نقول لكم كل سنة وانتم طيبين. في كل عيد ميلاد، في كل عيد ميلاد، نحب نقول لكم كل سنة وانتم طيبين. Ass-agi d lferḥ d ameqqran i d-nusa-d ad nxemmem am willa Yasuɛ Lmasiḥ amsellek-nneɣ, agellid-nneɣ. Daɣen usiɣ-d ad xedmeɣ Christmas, daɣen ad neɛbed Rebbi. Parce que ḥemmleɣ Christmas, yeɛni, parce que mi i d-ilul Lmasiḥ. Nusa-d ass-agi nesfudel ɣef tlalit n Yasuɛ Lmasiḥ. Iswi-nneɣ daɣen, ayen akka nxeddem daxel-agi, ad t-nexdem di berra s tlelli. Ad ɣ-d-yefk Rebbi tilelli, ad neffeɣ akka berra, ur ttili ara wugur, ur ttilin ara akkagi les problèmes. Bon, on a chanté, on a dansé, on a parlé de Dieu. Après, les enfants qui sont partis, on les a donné des cadeaux. Yeɛjeb-aneɣ lḥal. Xaṭer nettɛellem awal n Rebbi, daɣen necna-yas. C'est une occasion anda nessemlil akk arrac-agi imecṭaḥ d imawlan-nsen, deg-s ad ferḥen, les vacances et tout, deg-s ad nesmekti Sidna Yasuɛ Lmasiḥ, talalit-ines. Ẓẓalla Sidi Rebbi akken ad t-neḥmed ɣef la fête-agi. Nemlal-d ass-agi i wakken kan ad d-nmekti tameɣra n umulli n Yasuɛ Lmasiḥ. Nefreḥ aṭas, aṭas i waculin-agi d-iruḥen, ama d igerdan, ama d imawlan-nsen. نتمنى ليكم يوم سعيد، نتمنى ليكم يوم سعيد، وانتم هنا، وانتم هنا. Akka, ubaḥan-agi lawan iqqar, نتمنى لكم يوم سعيد. Kra n tugniwin n tmeɣra n Nwal i d-nwala di l'église n Tizi Uzzu, mačči aṭas n wakud i d aɣ-d-iqqimen i wakken ad nsali uṭṭun-agi amaynut n tesgit-nwen Iminigen n yiḍ. Mass Meqqran Racid Xaqeḍ, ad d-hedreḍ ɣef wuguren, ad k-d-rreɣ awal, hder-d ɣef wuguren. Ruḥ. Tura ur ttekkseɣ ara lferḥ n tmeɣra-agi. Cek xaqeḍ. Hada awal ɣur-k. I wakken kan ur ntettu ara. Donc, tameɣra n tlalit n Lmasiḥ deg wulawen-nneɣ. Yeɛni, d ayen ara nexdem ula nekkni tamezdayt, ssebt-agi d-iteddun, beɛd tettwaɛreḍem aussi. Ma tzemrem ad truḥem ar sin imukan ar tikkelt. Donc, d yiwet n tegnit anida nesmektay-d ayen yexdem Rebbi di tudert-nneɣ. Nettarra-yas tajmilt, ama s ttawil-agi atan n ccnawi, ama nesseḥfaḍ i warrac amek ara ḥemmlen lɣir-nsen, akken i t-id-yenna Sidna Ɛisa, amek ara ḥemmlen tamurt-nsen, amek ara ḥemmlen ad ɛicen akked wiyaḍnin, ad sen-bɣun ayen bɣan i yiman-nsen, ad sen-yettwexdem sɣur wiyaḍnin. Tanemmirt. Mass Claḥ Ṣaleḥ Ddin, zgelli tenniḍ-d ahat akken ibɣu yili lḥal, nuẓ ar zdat, a rrbeḥ a tafat, d ayen igerrzen, d ayen ibbaḥen, madam newweḍ ɣer yiwen lweqt neqbel i wakken ad nidir, akken qqaren, deg yiwet n tmurt, di leqder, lameɛna ayen din diɣen mazal d uguren ggunin. Akka. Llan wuguren. D acu ahat i d uguren ass n wass-a? Ad k-d-fkeɣ amedya, taqcict-agi, tilemẓit-agi taneggarut, d tin i d-staxren seg uxeddim parce que d tamasiḥit. Tella txeddem dagi dans une école privée di Alger. Et encore privé. Xedmen-as une pression, yenna-as directeur, ya tnekreḍ, ya teǧǧeḍ lecɣal-agi, neɣ ya teffɣeḍ, ad testixreḍ. Tettaxer, tettaxer. Waki d-yelsan akka, le comique-agi, isem-is Yidir Ḥemmad, ttakeɣ-as, weṣleɣ-as sslam. Aba d win i yettwaṭṭfen ilindi di l'aéroport, parce que yewwi-d quelques livres pour enfants, yettwaṭṭef di l'aéroport pendant 8 heures. 8 n sswayeɛ, gar le commissariat akked les agents, amek ad, les douaniers, mais ma ad d-iḥekku acu sxedmen, ma s-tiniḍ d la drogue i d-iwwin neɣ d leslaḥ. Kksen-as ula d la Bible-ines personnelle, les effets personnels-ines ttwakksen-as. Iɛedda snat tikkal ar ccṛeɛ. Serrḥen-as. Présenté par le procureur. Présenté deux fois. Ɛemlen-as un procès? Ɛemlen-as un procès, bien sûr, ɛemlen-as un procès. Iɛedda ccṛeɛ, iɛedda ccṛeɛ. Iɛedda di ccṛeɛ snat tikkal. Tura mbeɛd yeffeɣ-d bara'a, ussan-agi i iɛeddan yeffeɣ-d bara'a. Ass-agi aql-aɣ di iḍelli le 25, iḍelli d le 25, iḍelli ɛeddan ar ccṛeɛ xemsa di Bwira. Ayen? Xemsa, c'est yiwen urgaz d tmeṭṭut-is akked sin watmaten, ayen parce que ɛerḍen-d un couple, tawacult-agi tamasiḥit teɛreḍ-d yiwen akken urgaz akked tmeṭṭut-is ar imekli, tameṭṭut-nni n urgaz-agi i d-ɛerḍen, tefhem belli d imasiḥiyen uɣur i d-truḥ. Eh ben, sinna, truḥ déposer plainte à la gendarmerie. Contre les... Ɛeddan ar ccṛeɛ. Ɛeddan ar ccṛeɛ, ya f ddeɛwa, ɛemlen-asen ddeɛwa. Voilà, f ddeɛwa, pour prosélytisme. Prosélytisme. Il faut voir. Ẓid acḥal i yeqqim, acḥal i yeqqim mecwar-nni, 45 minutes i yeqqim yid-sen le juge. Tameṭṭut-agi tewwi-d quatre avocats pour accuser tawacult-agi de prosélytisme. C'est-à-dire, teḥkem fell-as, ad ḥekmen ɣef wacu? Lqanun-agi n 2006. Lufan d ulac, a Mass, lufan d ulac lqanun-agi n 2006, ulac wi iḥekmen fell-ak. D wakin ugaden nekni. Bon, ma yella ddewla-nneɣ tebɣa ad ɣ-tḥerz, ad tɛess fell-aneɣ, ad tt-ibarek Rebbi. Mais ar ass-a, ur nwala ara lḥaǧa positive, atan da akka d-cehden, ad nwala lqanun-agi acu yellan de positif ar lǧiha-nneɣ. Il y a des églises akka ɣelqent, il y a une demande de construction d'un lieu de culte, ça fait 4 ans, ulac ur ɣ-d-fkin ara, ass-agi atan yiwen daki, mačči kan yiwen d amasiḥi yezweǧ yuɣ tarumit, eh ben, ar ass-a ur s-d-xdimen ara lekwaɣeḍ-ines, pourquoi? Parce qu'il est responsable d'église. Attan l'affaire-ines en justice, c'est un avocat qui a pris l'affaire-ines en justice. Atan ass-agi, ilaq alamma par voie de justice ara s-d-qeblen le mariage-agi. Atan lufan deg, llan dagi depuis 2006-agi kan, il y a au moins 15 affaires i yellan. 2006 ar tura. 2018, l'année 2018. 2018. Lufan di nesɛa lweqt ad k-t-id-iniɣ akk daki. Tanemmirt. Mass Ciṭar. S ḍaligi iseḥbiren ɣef izerfan n wemdan. Ass n wass-a, amek i d-iwwi? D acu ahat tqeddcem, kenwi iseḥbibiren, ittazzalen, ittɛeggiḍen, ittnaɣen ɣef izerfan n wemdan, wakken ahat timsal akk i d-yudder Dda Ṣaleḥ, ad kfunt, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ akka. D acu ahat i d leqdic-nwen, neɣ d acu ddur-nwen? Nous, au niveau de la Ligue des droits de l'homme, on a élaboré des rapports par rapport à la situation de toutes les libertés, y compris la liberté de culte. Bien évidemment, l'Algérie qui a déposé, c'est-à-dire son rapport sur la situation des droits de l'homme auprès du Conseil des droits de l'homme des Nations Unies en 2018, notre ligue a établi son propre rapport qu'on a déposé au niveau du Conseil des droits de l'homme des Nations Unies. Et on a condamné toutes les répressions, toutes les persécutions contre les non-musulmans. C'est à travers ce rapport qu'on a signalé qu'il y a des fermetures de beaucoup d'églises à travers le territoire national. Notamment, on a enregistré récemment la fermeture de trois églises à Béjaïa. On a enregistré l'arrestation de plusieurs chrétiens à travers le territoire national. Effectivement, au sein de notre ligue, on a créé un observatoire des procès, un observatoire des procès pour assister aux procès d'opposants politiques, aux procès de non-musulmans, etc. On a eu l'occasion d'observer le premier procès, celui de Slimane Bouhafs, qui est chrétien de la région de Sétif. C'est un procès qui s'est déroulé en 2016. Notre ligue a observé ce procès et on a constaté qu'à travers les textes de loi, à travers même des pratiques au sein, c'est-à-dire de la police, etc., on ne respecte pas les non-musulmans. Tanemmirt, tanemmirt d tameqqrant a Mass Ɛebdelwahab Citar, nniɣ-d yiwen gar iɛeggalen n tseqqamut yesseḥbiben ɣef izerfan n umdan di tmurt-nneɣ, d aselmad daɣen deg uḥric-agi n lqanun di tesdawit n Ɛebderreḥman Mira di Bgayet. Mačči aṭas n wakud i d-yeqqimen, imeddukal-iw les techniciens qqaren sellek aqerruy-ik akud yeǧǧa-k, ur ḥṣiɣ ara ahat xerṣum timɣarin-agi lbaraka mi llant tebɣa ad d-tini sin wawalen. A yemma, yella wacu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ad d-tehder cwiṭ? Am sɛeddiɣ asawaḍ s temɣawla kan, axaṭer mačči aṭas n wakud i d-yeqqimen, atan usawaḍ ɣur-m, muqel ar dayen a yemma, atan dakin tella lkamira-yin, ur ḥṣiɣ ara acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, atan usawaḍ ɣur-m. Ruḥ, ɣenni-aɣ-d ciṭṭaḥ, s temɣawla, ruḥ, atan. S temɣawla kan a yemma, yekfa-yi lweqt. Neḍɛem ad tɣennim i sin, ɣenni, ruḥ. Taguli-w, d lmeṣbaḥ i d-iceɛlen, tura teḥla terwiḥt-iw, llint-d wallen-iw yedreɣlen. Nitez lmut ma ɛedda, deg wasif n leḥmali, ulac d acu agadeɣ, ma yella Rebbi yid-i. Tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Sazi, leɛmer-im ur ḥṣiɣ ara tayemmat nniḍen si tama-inna, ma yella wacu tebɣiḍ ad d-tiniḍ s temɣawla kan, axaṭer akud iruḥ yeǧǧa-yi. Akmin, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ a yemma? Atan usawaḍ ɣur-m. Neɣ ma yella kra ad tcewqeḍ, neɣ ad ɣ-d-tiniḍ, neɣ atan usawaḍ ɣur-m. Ssineɣ ara ad d-iniɣ kan. Sqerb asawaḍ-nni ɣur-m. Ruḥ, ini-d acu tebɣiḍ. Ini-as ur ugadeɣ, ur ndemmeɣ, imi d Lmasiḥ i ḍefreɣ. Tanemmirt, leɣna la wen-teqqar ur ssineɣ ara ad ɣenniɣ, ur ḥṣiɣ ara ahat uqbel fkeɣ awal n taggara i yinebgawen n lḥerma, ad uɣaleɣ alma d ɣur-k a Mass Bakuri, nniɣ-d i d-yuɣalen s warraz, le trophée-agi d-nettwali zdat-k si tmurt n la Mauritanie, si tmaneɣt n Nouakchott, ur ḥṣiɣ ara ahat di tazwara d acu-t le concours-agi, neɣ ɣef kra, ɣef wacu lsas i d-yettili, u d acu i d azal-is, s temɣawla Mass Bakuri. C'est un concours international de plaidoirie pour les droits de l'homme. Donc, il appelle tous les avocats francophones et arabophones du monde entier à présenter un cas réel de violation des droits de l'homme concernant liberté de culte, d'expression, rassemblement pacifique. Qui j'ai été sélectionné parmi une trentaine de dossiers qu'ils ont présentés. Donc, il y a des avocats français, suisses, tunisiens et tout. Ad kksen huit finalistes, ad nplidi le palais de justice Nouakchott, dans un truc, amek i s-nini, le palais de justice même, la salle d'audience, mais on plaide la cause. Et qui j'ai plaidé en français, j'ai choisi de plaider en français une affaire, le procès de la robe, avocat, levez-vous, par rapport à un confrère inu, Maître Ahmed Nourdine, qui est avocat deg Leɣwaṭ, itebɛen ilindi, parce que c'est un militant des droits de l'homme, il se défendait aṭas izerfan n umdan deg Dzayer. Tebɛen-t ɛla asas illa yiwen uqcic deg les événements n Ɣerdaya, immut, utan-t kra lɛibad, mi netta yekteb deg la plainte-ines, deg ccwaya-ines ar procureur, yekteb belli apparemment, d'après la famille n winna, aqcic-ayi, llan kra n les éléments n la police i t-yewtan ur t-ɛawnen ara. Il a déposé plainte contre X pour causes et blessures ayant entraîné la mort, mais au lieu de ldin l'enquête, tebɛen Mass Aḥmin. Ils ont poursuivi l'avocat. Oui, ça existe. Mačči ɣir les chrétiens qui sont réprimés en Algérie. Même les avocats des droits de l'homme, mačči tous les avocats, les avocats des droits de l'homme, d'ailleurs, yiwen isemma-yaɣ l'équipe n 57, ur ẓriɣ ara, iɣleḍ, mačči 57, la, on est 5700, iɣleḍ. Donc, tebɛen-t, nekki, heureusement, bon, il y a une solidarité de tous les confrères algériens, afus deg ufus, nruḥ ndéfendi l'oustad Aḥmin, yeffeɣ bara'a, il y a eu un arrêt extraordinaire pour la justice algérienne concernant le dossier n Aḥmin. La justice, elle était indépendante parce que teẓra, elle a appliqué la loi, amek i d-teqqar, nezmer ad netbeɛ l'avocat sur la base de ses écrits, de ses plaidoiries et tout. J'ai choisi de relater le dossier. Aql-ak lfayda, au niveau international. Lḥebs terniḍ-d un trophée. J'ai plaidé, oui, non, ruḥeɣ, ben, j'ai pris le. Eh ben, nos félicitations, i Mass Bakuri, s lehna-inek. Bla ccek, le trophée-nni, madame, axaṭer ur aẓar ara kan akkagi, yewweḍ-d ar dagi, yufa-d Mass Cuiter d ccix-ik. D ccix-ik. Tajmilt-as n tuɣal i wigi k-yesɣaren i lkul. D ccix-ik, exactement. Il est à l'université. Ma Trufinas tehdeḍ bla ccek i temɣart n yemma-k, d nettat i k-t-id-, D nettat i yi-d-yefkan. Exactement. Killa deg ṣṣeḥra, c'est vrai. Stehduɣ yemma, stehduɣ akk ibugaṭiwen n l'Algérie, widak-nni yettamnen s izerfan n umdan, widak-nni yettamnen belli Lezzayer mazal ad tbedd, widak-nni yettḥibbin tamurt-nsen, ad sen-nehdu annect-a, mačči d agla wayen d Algériens akk. Tanemmirt i tikkelt nniḍen, a Mass Bakuri, tanemmirt d tameqqrant. Akud nniɣ-d dayen qrib iǧǧa-yat, uqbel ad nɛawed ad neḍfer tarbaɛt n ccna n Legliz n temdint n Tizi Uzzu, ḥṣiɣ ara, a Mass Ṣaleḥ Ddin Cellaḥ, awal n taggara atan ɣur-k. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ tanemmirt ɣef uneɛruḍ-agi i ɣ-d-tɛerḍem, tanemmirt daɣen i leḥbab d-iqqimen dagi yid-neɣ. Nekni neṭṭama Sidi Ṛebbi ad d-yefteḥ tawwurt ar zdat. Ken-iḥrez Ṛebbi. Tanemmirt tameqqrant, afud igerrzen, tanemmirt abeɛda i d-rran ɣef tinubga n tesgilt iminigen n yiḍ, Mass Racid Meqqran, awal n taggara. Tanemmirt a Murad, tanemmirt i terbaɛt-nwen i ixeddmen deffir ɣef tewwurt-agi i yeldin s tidet. Umneɣ yakkenni Lezzayer uzekka tebda tbennu di tlelli d uqader izerfan n umdan. Tanemmirt, ḥṣiɣ ara, Dda Meṣṭafa Krim, awal n taggara. C'est-à-dire, j'encourage le pluralisme religieux, à savoir se respecter mutuellement. Race, on est une minorité, mais on mérite le respect de tous et on respecte aussi les autres. Tanemmirt d tameqqrant, Dda Meṣṭafa, Mass Amiruc Bakuri. Nekk acu sin, tous les gens, soit chrétiens, neɣ d'autres cultes, neɣ des militants, neɣ deg tmurt-a, il faut toujours dénoncer les atteintes, toujours dénoncer. Le dossier-nwen n'a pas été dénoncé, c'était un bouet qu'il faut dénoncer. Tella une constitution algérienne, mačči nekkni i s-d-ixedmen, u mačči même pas, mačči tayen les Algériens akk. Mmuten fell-as yergazen. Mmuten fell-as yergazen. Donc il faut dénoncer, dénoncer et toujours dénoncer. Voilà. Tanemmirt d tameqqrant, Mass neɣ le maître Bakuri. Amiruc, ḥṣiɣ ara, awal n taggara atan ɣur-k, a Ccix Ɛebdelwahab. Moi, je vais dire que la diversité ne constitue pas un obstacle pour le développement d'un pays. Prenons exemple les États-Unis qui regroupent plusieurs couleurs, plusieurs religions, plusieurs tendances politiques, et cetera, qui sont aujourd'hui la première puissance. Moi, j'encourage tous les chrétiens d'Algérie, j'encourage les militants des droits de l'homme. On exhorte, on demande, on revendique à notre gouvernement de respecter les libertés des citoyens. Et merci. Tanemmirt d tameqqrant a Mass, tanemmirt akken tellam inebgawen n lḥerma i d-rran ɣef tiɣri neɣ ɣef tinubga n tesgilt iminigen n yiḍ. Tanemmirt i wid d tid iḥeḍren dagi yid-neɣ. Neɛreḍ nessaweḍ-awen-d xerṣum ciṭ n lḥala neɣ tugna s wass-agi di tmurt n Lezzayer, wid yettidiren di tmurt-agi berra n ddyana tineslemt. Iswi-nneɣ uqbel kulci d tadukli, iswi-nneɣ uqbel kulci d leqder n yal Azzayri akken yebɣu yili llun-is, akken yebɣu yili tdeyyanit-ines. Ad ken-neǧǧ s terbaɛt n ccna n Legliz n Tizi Uzzu. Sɛina Sali, tasgilt n iminigen n yiḍ, nekk ad wen-fkeɣ ttiɛad ddurt i d-iteddun si Rimer. Ttḥadaret iman-nwen.